א גוט מארגן! Wow! דאנערשטאג פרשת תצוה, דאס איז די לעצטע דאנערשטאג פאר פורים תשפ ו. און פארוואס זאג איך דאס? און ווי בין איך דא? אזויפיל קשיות שטעלן זיך, און פאר די אלע וואס זענען אויף די hotline פרעגן פארוואס איז די שטימע אביסל אנדערש דא, ווייל איך בין ארום גענומען מיט וויין ארום מיך, איך בין אין א cave אין א מערה אין א undisclosed location דא אין די cellars פון Noble Wine, און איך בין געווארן special invited דא, מען האט מיך געזאגט דו לערנסט פאר חק און אין שמחה אלא תורה, תורה איז שמחה, תורה מיט שמחה, ואין שמחה אלא ביין, און ווי איז נאך דא א גרעסערע idea צו קענען זיצן און לערנען בשמחה, ארומגענומען מיט יין של שמחה, אין די חודש וואס איז מרבין בשמחה, אפאר טאג פאר די דמהותא ואור משתה ויין ושמחה וששון ויקר, ממש האב איך געזאגט איך פרעג נישט קיין צוויי איך קום אריבער, נאר אזוי ווייט האב איך געזאגט, געווענליך האב איך א קאווע אין די זייט וואס דאס איז חמר מדינה, חמר מדינה מיינט די וויין פון די מדינה, האבן זיי געזאגט מדינה? חלילה! זאג איך ניין, מדינה פון וועלכע country איז דער? זאגט ער פון וועלכע? זייערע וויינען זאגט ער קומט פון פראנקרייך, פון פראנצויזישע וויינען. זאג איך ס'איז מורא'דיג ווייל איך גיי היינט לערנען פון רשי, רשי האט געזען די אפוד, די גאנצע מעשה, מענטשן האבן מיך אריינגעשיקט אז דאס פארשטייט פון ספר חסידים נאך, אז דאס וואס דער רשי האט געזען דארטן די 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 פרוי האט זיך זייער מצער געווען, נאכדעם האט ער געזען אז די אייבערשטער האט עס אונטערגעשיקט אז ער זאל קענען זען די אפוד, און רשי קומט פון פראנקרייך, פון די זעלבע region נישט ווייט פון די פלאץ ווי די וויין ווערט געמאכט, די וויין ווערט געמאכט אין קאדילעק, קאדילעק, נישט די קאר, די פלאץ וואס הייסט קעדילעק, אלע די אפילו די קאר פרובירט נאר אנצוקומען אהין, און די קעדילעק איז די מקום דארטן, ס'איז א קליינטשיגע מקום נישט ווייט פון טרואה ווי רשי קומט, און רשי איז אויך געווען א וויין מאכער ווייסטו, רשי איז געווען א wine maker, און רשי'ס אייניקלעך די רשבם, די רבינו תם, האבן אלע געווען אין די family business, so דא איז אויך א family business דא, און די וויין איז עפעס זייער unique, כאטשיג ס'איז דא ברוך השם אזויפיל כשר'ע וויינען, אז א גרויסע וויין דענקער האט מיר געזאגט אז לויט די מספר פון כשר'ע וויינען יעצט, איז די ערשטע מאל אין גלות וואס מ'איז שוין גרייט יעצט צו ברענגען די נסכים פאר אלע אידן ביי די ניסוך היין, ווייל יעצט איז שוין דא די amount אויף וויפיל מ'דארף האבן פאר עם ישראל זאל קענען ברענגען וויין, so איז ירבה כמותך בישראל, ווען איך זעה אידישע וויין companies עפענען זיך אויף, געבט מיך עס א מורא'דיגע שמחה, ס'איז א מורא'דיגע שמחה ווייל ס'איז נכנס יין יצא סוד, די secret פון גאולה קומט ארויס פון דעם, און נישט חלילה דאס מ'זאל ווערן דא פארמישט אז איך רעד דא פון זיך אנשאשקען און אנטרינקען אויף א פלאץ פון שכרות, חס ושלום, אונז זעמיר נישט about שכרות, אונז זעמיר about שמחה, אזוי ווי מען מאכט קידוש ביין, ס'איז א מצוה צו מאכן קידוש ביין פאר הבדלה און פאר אלע ארבע כוסות און אלע זאכן מצוות וואס מ'מאכט מיט יין, לייגט מען אריין גרויסע כוחות, און די וויין איז א very unique וויין, ווייל ס'איז זייער גענומבערט, און אונז האמיר דא איינער פון די ווארטזאגערס, טייטש פון די פארשטייער, די face of the company, וואס הייסט ארי שווארץ. ארי שווארץ איז א זון פון מיין ידיד ר' מיילעך, און א אייניקל פון ר' מאיר בער, און א nephew פון יצחק משה, בקיצור פון די גאנצע משפחה קען מען זיך ארום, און ס'וואלט נישט געווען קיין פאסיגערע מענטש ווי ער זאל מסביר זיין וועגן די וויין, נאר איך האב געגעבן א שנעלן בליק האב איך געזען אז די הכשר פון די וויין איז, שטייט דא אזוי, מבושל על ידי פעסטער, ס'איז pasteurized. ארי זיי מיך מסביר אין ממש אין אפאר ווערטער די גרויסקייט פון די וויין וואס איך האב נאכנישט געזאגט. okay, דו האסט שוין basically געזאגט אלע זאכן, מ'קען הערן יא? יא. מ'האט שוין basically געזאגט אלע זאכן, קעדילעק איז געמאכט אין קעדילעק which איז אין France, און די וויין איז זייער גוט, ס'איז געמאכט געווארן אין נישט קיין נישט קיין צו גרויסע פלאץ which איז אין two and half hectares big which איז five acres, און דארטן ווערט געמאכט די וויין, ס'איז ממש א פיצי vineyard, ס'איז אלעס ווערט געמאכט אין א אין א אין א Clos du Château which איז א מויער, און דאס הייסט זייער א חשוב'ע וויין, so how about מ'קען מאכן א ברכה. אוודאי, הייבט אן די לחיים. הערליך, די קול אליינס, שיע. פארדרייט עס, דאס האב איך שוין אויסגערעדט אמאל. די smell, די sight, און די. Wow, wow, א שאד מען קען נישט שמעקן, לאמיר גיין אריין. לחיים לחיים, פאר די אלע וואס זענען אויף זייער hotline זאלטס וויסן אז מ'האט יעצט אריינגעגאסן אין א גלעזל, וואס דער גלעזל אליינס, וויפיל איז דער גלעזל ווערט? דער גלעזל אליינס איז וויפיל קאסט אזא גלעזל? איך ווייס נישט אבער ס'איז א טייערע גלעזל דאס. ס'איז אפאר הונדערט דאלער אזא גלעזל, ס'איז געמאכט געווארן דורך עפעס א professional גלעזער מאכער. וואס ער מיט די משפחה מאכט שוין דורי דורות, ער איז א בן אחר בן פונעם ערשטן גלעזער מאכער אין וועלכע שטאט פון. דאס איז געמאכט געווארן פאר פאר יעדע וויין האט זיך זיין זאך וואס איז געמאכט. so דאס איז געמאכט געווארן פאר א special וויין פאר די Grand Cru. פאר Grand Duc. א זייער חשוב'ע וויין גייט אזא מין קאפ. וויאזוי הייסט די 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 Grand וואס? Grand Duc? ניין די Grand Duc איז א עקסטערע זאך. אה, ווער איז דאס? דאס איז די רעגולער Cadillac which is also very very special, it's a very exceptional wine. עס שמעקט עכט גוט. exactly, די קאר Cadillac האסט שוין געהאט גע mention ט יא? יענץ איז די נאמען קומט פון די זעלבע פלאץ ווי דעם. איך וואלט געמאכט א קאר שמעקער מיט דעם, אזוי ווען די פאליס stop ט מיך אפ, did you drink? No, but it smells like wine, און מאכן א ברעטעלע, גארנישט, עס שמעקט פון די Cadillac. עס שמעקט delicious, by the way איינע פון די בעסטע שמעק וואס איך האב אמאל געשמעקט פון וויין, געווענליך וויין האט עפעס א שטיקל שימעלדיגע שמעק, דאס איז זייער א סאנדוויטש האט עפעס א flavor, וואס די אויבערשטע tones, איך קען פילן שוין גלייך דאס האט א אויבערשטע צייריי דא, ס'גייט ארויף, און ס'איז velvety, און ס'רירט נישט אן די ערד כמעט, ס'איז ממש אזא אזא א פליענדיגער וויין גלייך. אין די זעלבע צייט איז דא טיפע טיפע ווארצלען וואס זענען געמאכט פון polished זיידן. אלעס איז דאס דא אינעווייניג, איך האב עס נאכנישט טועם געווען אפילו. ס'איז מורא'דיג ווייל אונז לערנען מיר יעצט גיימער היינט לערנען וועגן מסכת מנחות, ווי מ'האט געגאסן וויין מיט די מיט די מיט די קרבנות מיט די מנחה. אה! wow! קודם כל פאר די אלע וואס הערן עס צו און זעען נישט דאס, זאלט עטס וויסן אז עטס זענטס נישט די איינציגסטע ווייל אפילו די וואס זעען עס קענען נישט מיטשמעקן וואס איך שמעק יעצט, ממילא עטס קענטס נישט זעהן וואס טוט זיך און מ'מוזט עטס trust ן וואס איך זאג ענק. דער וויין איז א special וויין, און איך גיי עס taste ן יעצט, בעפאר איך taste וויל איך ענק זאגן אז כ'בין lady ביי ארי, אז ער זאגט מיר דאס איז א ס'איז א very unique וויין, עס קאסט 120 דאלאר אזא bottle וויין, זאג איך אים וואס קענסטו טון פאר מיינע צוהערערס, מענטשן גייען עס צוהערן, מענטשן גייען עס זען, מ'וועט וועלן מאכן עפעס unique פאר שלח מנות, מ'וועט וועלן שיקן א מתנה, something וואס ס'איז נישט די typical וואס מ'האט יעדן שבת, מ'וויל עפעס מאכן עפעס special פאר שבת, פאר פסח, מ'וויל אריינברענגען עפעס א ערנסטע יום טוב דא, א שטימונג, טו עפעס פאר אונזערע חק אידישע קינדערלעך, פאר די חק אידן. האט ער געזאגט, ער וועט רעדן, וועט עס ערלעדיגן, ער האט געמאכט א מיטינג, און זיי האבן זיך, די טויגליכע פון די וויין פארמעגליך האבן אויפגעקומען אז וואס? הונדערט דאלער פער bottle. 100 דאלער אנשטאט 120, ס'טייטש א 20 פראצענט discount, ס'איז א גרויסע number, 20 פראצענט discount פאר אונז חק אידן. תקלוץ' באווירוי! תקלוץ' באווירוי! יעצט דארף מען טועם זיין דעם וויין, רבותי, מ'דארף מאכן א שהחיינו ווייל איך האב נאך קיינמאל נישט געהאט קיין Cadillac וויין. דאס יא, דו זאג מיר, איך בין נישט דער רבי. איך בין דער רבי ווייל איך האב געפעסטערט, איך האב עס געפעסטערט. סברי מרנן ברוך אתה אלהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. Wow! Wow! ס'איז א חידוש. לאמיך ענק מסביר זיין וואס איך האב געפעיווערט, מען קען דאך שווער מסביר זיין בטעם וריח קען מען זיך נישט מתווכח זיין, איך קען נאר מסביר זיין וואס איך האב געפילט דא. וואס איך האב געפילט איז, איך האב קודם געלאזט די באקן טועם זיין, די צונג מיט די באקן, און ביידע, די צונג האט מיך גלייך געזאגט, ער איז א טרוקענער וויין, איך בין דא טרוקן, ער געבט מיך נישט קיין שום, די באקן האט געזאגט, העי, טרוקענע candy אזוי ווי, ס'האט אזא tinge פון קענדעלעך, און אלע האבן מיך מודה געווען איין זאך, אז ס'איז smooth, ס'איז א מורא'דיגע smooth, כאילו ס'איז דא א מורא'דיגע שלום צווישן זיי, אלע קומען צוזאמען אנגעכאפט די הענט, אויפן זעלבן equal פלאץ, זיי קומען אריין, און איך האב געזען איין זאך, אז ווען עס איז אראפגעגאנגען, אסאך מאל קומט ארויף די acid גלייך, איז נישט דא בכלל, איך ווייס נישט ווי לאנג איז עס שוין אפן דאס. 10 מינוט. דאס איז unbelievable. Wow, כ'גלייב אז ווען מ'גייט עס עפענען און עס נאך אביסל נאך לענגער, וועט עס זיין נאך בעסער, דאס איז ממש עלטערט זיך ווי גוטע וויין. so לאמיך נעמען נאך איינס יעצט, ווייל יעצט האב איך נאר געלאזט די באקן, די לחיים, וואס איז דאס איז לחיים, וועגן דעם זאגט מען אז פארוואס די יין איז מקדש אויף יין, מ'מאכט אלע קרבנות מיט וויין, פארוואס? ווייל א קרבן מיט וויין זענען זייער ענליך, יעצט אונז האבן נישט קיין בית המקדש, אבער אונז האבן ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, איז די יין איז דא א זאך וואס איז אמאל א מורא'דיגע זאך, מען נוצט די ארעם מען זאגט לחיים, אדער געבט מען די האנט מען זאגט לחיים, אדער די רעבעס וואס גייען פון די ווייטנס גייען אויך לחיים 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 לחיים, מען זאגט די ווארט לחיים דווקא ווייל מען וויל זאגן אז דא רעדט מען פון cheeks לחיים. די לחיים, ווי גייט די וואסער, די רעגן גייט אריין, די יין גייט אריין אין די קיבה. so וואס געשענט איז אז מען טוט א tap אריין אין די זרוע, לחיים און קיבה, מען זאגט רבונו של עולם, אונז האבן טאקע נישט קיין בית המקדש, אבער איך קען נאך אלץ דאנקען דיך און מרמז זיין זכר צו די קרבן, דורך דעם וואס איך tap אריין די דריי אברים, אין די זרוע, לחיים און קיבה, זאגט רשי לחיים זו תחת תפילה, ווייל נשלמה פרים שפתינו, יעצט קען מען שוין נישט קיין פורים טון, אבער כאטשיג מיר קען pair ן, וויין הייסט pair ן, we pair it שפתינו מיט אונזערע ליפן. so לחיים פאר ענק אלע, און איך ווינטש אייך אן א מורא'דיגע שמחת יום טוב, און ווער ס'וויל, קען גלייך אריינרופן דא צו ארי, ארי וועט אראפלייגן דעם number דא, לאמיר זאגן פאר די hotline חברה אויך וואס די number איז. eight four five, six six six, zero three one three. ס'איז unbelievable, וועלכע נאך וויין קאמפאני קענסטו call ן דירעקט אויף א cellphone? eight four five, דאס איז א דאס איז א local company א קליינטשיגע, דאס איז דא, וויפיל באטלעך איז דא? דאס גייט, ס'איז א פיצעלע קליינע צוויי האלב העקטער, יא? דאס מיינט צו זאגן אז וויפיל וויין מ'פארקויפט זיך דא, איינער פארקויפט אפ די גאנצע זאך, איז שוין נישט דא מער, so call קודם זכם, eight four five six six six. zero three one three. zero three one three. זאל טאקע זיין zero three איז קעגן די אבות אברהם יצחק יעקב וואס די אלע דריי סעודות זענען קעגן די, און די דרייצענטע איז אחד, און עס איז אהבה, וואס דאס ברענגט צו אהבה בין אדם בין אדם למקום בין איש לאשתו בין אדם לחבירו, אלע במילא זאל עס מרבה זיין אהבה אין כלל ישראל, און ס'זאל זיין טאקע לחיים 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 טוב ושלום. לחיים. אה, שכוח. וויאזוי הייסט עס? Château? De Cadillac. De Cadillac. ס'איז גרינג צו געדענקען, די Cadillac, האלא, ס'איז א רבי'שע וויין. לחיים איז א פעסטע הכשר אויכעט. ווער נאך, וועלכע נאך רבנים זענען ביי מכשירים דא? סא די בדץ, די OU. קדסיה, בדץ און OU. so אפילו טאמער איינער האלט נישט פונעם אנדערן, איז דא שלום דא, יעדער קען זיך איינער מיטן צווייטן צוזאמקומען. wow, שכוח. okay, לאמיך דאס איבערגעבן פאר די עולם דא קען מאכן לחיים דא, זאל אינזין האבן טאקע לשמחה און ממש טועם צו זיין. okay דאס קען איך לאזן דא יא? דאס איז א גרויסע א גרויסע קער, דו ווייסט אז אין דעם fit אריין א גאנצע bottle? וואס איז try ען יעצט? ס'פילט אריין א גאנצע bottle ביז דא. ס'איז א. איך קען נישט אויסדרוקן, דו קענסט צוריק לייגן, האסט א טראכטער? ווייסט א טראכטער איז? אזא funnel, מ'לייגט אריין דאס, anyway ס'איז דא אסאך גוטע וויינען, יעצט מיר נאך רעדן וועגן דעם עוד חזון למועד, איך קען נאך ווערן צוריק invited דא? אם ירצה השם, listen, איך האב גע taste ט די וויין, so איך וויל זיין צוריק דא, so לחיים טוב ושלום, און אם ירצה השם, מ'וועט זיך איינהאנדלן דא אביסל פאר די מוסדות און די פעסט אויכעט, אז עס זאל זיין, פארשטייסט? יא? okay, ערלעדיגט. so די היינטיגע שיעור און די זכות פונעם לערנען איז גע sponsor ט ביי Noble Wines, ארי שווארץ, און די גאנצע טויגליכע פון דעם wine cellar ביי Cadillac וכדומה, לחיים פאר דעם. און אויב ווילסטו אויך זיין א sponsor און שטיצן די תורה וואס גייט ארום איבער די גאנצע וועלט, כה לחי, אונז נעמער אייך אן, specially אויב עטס האט אזא שיינע פלאץ ווי איך קען אראפקומען דארטן, but otherwise, איך וועל ענק נעמען ענקער נאמען און פארשפרייטן איבער די וועלט, זאל די וועלט הערן אייער נאמען, אז איר שטיצט תורה, וועט מען אייך אויך שטיצן, לחיים. און די היינטיגע שיעור איז אויך גע sponsor ט ביי ר' בצלאל גאמבו לעילוי נשמת מורינו ר' שמואל יצחק יהודה בן ר' ראובן גאמבו וואס די יארצייט איז היינט ט' אדר. גיימער אריינגיין יעצט דא אין תורה תצוה ואתה תצוה, אונז גיימער יעצט אויף קאפיטל כ"ח, כח, פסוק כ', והטור הרביעי, מען האט אונז געלאזט ווארטן פון נעכטן ביז היינט צווישן די ערשטע דריי רייעס ביז די פערדע רייע, צו ווייזן אז מען האט גע pay ט גאר שטארק attention, ס'איז נישט געווען בערך געמאכט, ס'איז נישט געווען שנעל כאפ לאפ, נאר די חכמי לב האבן זיך אפגעגעבן מיט יעדן שטיינדל, מיט יעדע שורה, מיט גאר שטארקע פארזיכטיגקייט, און דאס איז געווען אויף א מורא'דיגע level, אזוי ווי דער רבינו בחי', אדער ר' בחי' ווי אונז זאגן מיר, רבינו בחי' זאגן מיר אונז, אבער זיין נאמען איז געווען ר' בחי'. רבינו בחי', רבינו בחי' איז מסביר באריכות זייער שיין יעדן שטיינדל, נישט נאר פאר וועם ס'איז געווען, ראובן האט געהאט אודם, וואס דאס אודם איז, און וויאזוי מ'רופט עס אויף זייער שפראך, נאר ער האט מסביר געווען אויך וואס די סגולה פון די פון דעם שטיינדל האט, סתם פאר די energy פון די שטיין, און אויך אויב מ'צומאלט די שטיינער און מ'טרינקט דערמיט, וואסערע כוחות דאס האט, און אזוי אלע אנדערע שטיינער. פון דא זעהן מיר אונז אז די אלע מענטשן וואס זענען into rock healing, stone healing, נישט צו ווערן stoned, פארשטיינערט, נאר stone healing, ס'איז דא וועלכע מענטשן, איך געדענק אין ארץ ישראל איז געווען א store וואס איך האב געזען, ס'איז געשטאנען תקופת האבן, stone age. So דאס איז געווען די store וואס פארקויפט שטיינער, און יעדן שטיינדל האט א אנדערע כח וואס דאס איז נעמט ארויס די פיבער, דאס נעמט ארויס דאס, למשל ביי אונז אין מיין משפחה, קליינע קינדער וואס ציינדלען, נוצט מען amber, amber וואס איז אין די Slavic area מאכט מען עס אין פוילן, דארטן וואקסט עס, און דאס איז דאס דאס העלפט פאר ציינדלען, איינער וואס איז teething, ציט מען א קייטל אדער א bracelet וואס איז געמאכט פון דעם שטיין, אדער מענטשן וואס האבן headaches, אדער אנדערע, amber, amber איז א געלער דאס, איך וויל נישט ווערן פארמישט דא פונעם וויין. אה, ברוך השם, לחיים. So גיימער אריינגיין אזוי. זאגט די פסוק והטור הרביעי, די פערדע רייע, די פערדע סדרה, אזוי ווי די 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 תרגום רופט עס אן, די סדרה, די סדר, די פערדע, איז געווען דריי אנדערע שטיינער, תרשיש, דאס איז געווען קעגן אשר, שוהם, דאס איז קעגן יוסף, און ישפה, jasper, דאס איז געווען קעגן בנימין. משובצם, משובצם זהב, ס'איז געווען געקעסטלט ארום פון גאלד, במליאתם, אזוי פון זייער אנפילער, ס'איז געווען די פילער איז געווען גאלד. וסדרה רביעה כרום ימה וברלה ופנתירי, מרמצן בדהב יהון באשלמותים. זאגט דער פסוק ווייטער והאבנים תהיינה, די שטיינער זענען געווען על שמות בני ישראל, ס'הייסט מ'האט געהאט detailed יעדע נעמען פון די בני ישראל פון די קינדער פון ישראל, שתים עשרה על שמותם, ס'איז געווען 12 נעמען אויף זייער נעמען פתיחה חותם, זאגן שוין די מפרשים אז מ'האט געדארפט מאכן ווען מ'האט געקריצט לשם, דאס איז לשם ראובן, דאס איז לשם שמעון, ס'איז נישט געווען סתם א בערך אריינגעהאקט, מען האט זיך אינגאנצן די mind און די soul לשם יחוד, מען האט געמאכט א גאנצע ריינע מוכן מזומן אז דאס זאל זיין פאר ראובן, דאס זאל זיין לשם שמעון, דאס זאל זיין לשם לוי, אזוי האט מען געגעבן attention צו ווייזן אזוי ווי אונז האבן שוין גערעדט פאריגע וואך אז דער אייבערשטער האט געוואלט ווייזן אז בני ישראל איז צוזאמגעשטעלט פון 12 שבטים, און ס'איז דא אלע מיני דרכים אין אידישקייט וואס יעדער האט א מהלך ווי אזוי ער ווערט נענטער צום אייבערשטן, און ס'איז נישטא אזא זאך ווי צו זאגן אז יענער איז ווייניגער אדער נישט אזוי ווערד ווי מיין עבודת השם, און די זעלבע זאך נישט אוועקמאכן די אייגענע עבודת השם, יעדער האט זיין עבודת השם, וועגן דעם דא נוסח אשכנז, נוסח ספרד, נוסח עדות המזרח, און במילא די אלע נוסחאות זענען במקורו פון די אלע 12 שבטים וואס זענען געווען צוטיילט, במילא זאל מען קענען רעספעקטן און וויסן אז אלע חלקים פון בני ישראל, דאס האט דער אייבערשטער געוואלט, די אלע 12 שטיינער, יעדע פון דעם שטיין זאל זיין מיט די פולן שיין, מיט די פולן לייכט, זאל זיין פתיחי חותם, זאל זיין טאקע אויסגעקריצט אזוי ווי א זיגל, איש על שמו, יעדער איינער מיט זיין נאמען, תהיינה זאל זיין לשני עשר שבט פאר די 12 שבטים. ואבניו יהוון על שמהסם בני ישראל תרתי עשרה, 12 על שמהסם אויף זייער נעמען, כתב מפורש, כגלוב דעיזקא, אזוי ווי א זיגל, גבר על שמע יהוון, יעדן איינעם אויף זיין נאמען, לתרי עשר שבטים פאר די 12 שבטים. ועשית על החושן, דאס מאכן אויפן חושן שרשות, קייטעלעך, גבלות, ביי די עקן, אזעלכע קייטעלעך ביי די גרעניץ, אזוי ווי מעשה אבות, זענען געפלאכטענע ארבעט, אזוי ווי עס איז דא געפלאכטענע עטרות, מען האט געמאכט פלעכטן די אלע זאכן, פון וואס? פון זהב טהור, פון ריין גאלד, ותבד על חושנה, תיקון מסכמן, עובד גדילי, דהב דכי, ריין גאלד, ועשית על החושן, און זאלסט מאכן וועגן די חושן שתי טבעות זהב, זאגט רש"י, על החושן לצורך החושן, וועגן דעם חושן, כדי מען זאל עס קענען אריין קובע זיין דארטן, שתי טבעות זהב, צוויי גאלדענע רינגעלעך, ונתת, און זאלסט זיי לייגן על שתי טבעות, די צוויי, און זאלסט געבן די צוויי רינגעלעך על שני קצות החושן, אויף די צוויי עקן פונעם חושן. ותבד על חושנה תרתין עזקין דדהב, ותתן ית תרתין עזקתא על תרין סטרי חושנא. ונתתה את שתי עבותות הזהב, זאלסט געבן די צוויי געפלאכטענע קייטלעך, די גאלדענע קייטלעך, על שתי טבעות, אויף די צוויי רינגען, על קצות החושן, וואס זענען ביי די עק פונעם חושן. ותתן ית תרתין גדילן דדהב על תרתין עזקתא בסטרי חושנא. אויפן זייט פונעם חושן. נביא גיימער צו אריין ווייטער אין יחזקאל נביא, יחזקאל נביא האט א vision און ער זעט ווי דער אייבערשטער זאגט אים אז דו מיינסט עס גייט גיין אין גלות און ס'האט זיך געענדיגט דאס, ס'קומט נאך א דריטע בית המקדש, און ווי ווייטער זאלסטו נאר זיין פארקראכן אין גלות, זאלסטו אלעמאל געדענקען און אראפשרייבן דאס וואס דו האסט געזען יעצט דארטן, און ער describe ט זיין vision ווי אזוי ער האט געזען exactly די measurements, exactly וועלכע קרבנות מ'זאל ברענגען ווען משיח וועט קומען, אט אט, און מ'האלט שוין יעצט דארטן, סאו האבן מיר שוין גענוג וויין, און אונז זעמיר גרייט אויף דעם, זאל מען אונז קענען ארויפגיין אין בית המקדש, אונז זאל מען פרעגן וויאזוי בויט מען, וואס טוט מען, וויאזוי ווער, ס'איז דא א יחזקאל, מען עפנט עס אויף, יחזקאל איז געווען א כהן, איז געווען א נביא, און במילא ווען דער אייבערשטער האט גערעדט צו אים האט ער אים געזאגט אז דו וועסט ברענגען, און דו וועסט גיסן שפריצן בלוט, און דו וועסט אלע זאכן טון, און מיט דעם איז אויך א ראיה, זאגט דער רד"ק, אויף תחיית המתים, ווייל ער זאגט אים אז דו וועסט, וואס הייסט דו וועסט? ער לעבט שוין נישט, יחזקאל הנביא לעבט שוין א לאנגע צייט צוריק, ניין דו וועסט ארויפגיין אין בית השם, און מ'וועט זען דאס, אונז וועלן מיר נאך זוכה זיין צו דעם, דאס מיינט צו זאגן ס'איז א מורא'דיגע זאך, ווייל טויזענטער יאר וואס מען בעט מען בעט מען בעט, און אונז אלעס קומט אן, it boils down to אונזער דור. Could you believe it? ויביאני, פארציילט ער מיך דער, ער האט מיך געברענגט דרך שער הצפון על פני הבית, ער האט מיך געגעבן דורך די וועג פון דעם קליינעם טויער וואס איז אין די צפון זייט פארן היכל, וארא, און כ'האב געזען, והנה מלא כבוד השם, ס'איז געווען די די כבוד פונעם אייבערשטן איז אנגעפילט די הויז, את בית השם, ואפול על פני, ס'איז געווען אזוי אן אה, אזא מין awesome moment, אז איך האב שוין נישט געקענט שטיין, זאגט מיך פאל אראפ, ער איז אראפגעפאלן, ער איז אראפגעפאלן אויף זיין פנים, ועלני אורך תרא ציפינה דקדם ביתא, וחזית, ואיצמלא יקרא דהשם, אז בית מקדשא דהשם, והשתטחית על אפי, איך האב מיך געפאלן אויפן פנים, און איך האב מיך געבוקט צום אייבערשטן. ויאמר אלי השם, און דער אייבערשטער האט מיר געזאגט, בן אדם, מענטשעלע, שים לבך וראה עיניך, זאלסטו דיר טון אזוי, זאגט ער, לייג דיין הארץ צו פארשטיין און זע מיט דיינע אויגן, exactly, remember, וויאזוי איך טוה דיר דאס, את כל אשר אני מדבר אותך, אלע סייז וואס איך זאג דיר, לכל חוקות בית השם, אלע געזעצן פאר דעם בית השם פארן בית המקדש, און לכל תורותיו און אלע אנווייזונגען, ושמת לבך זאלסט צולייגן הארץ למבוא הבית, צו די צו די אריינקום פונעם הויז, בכל מוצאי הקדש, און צו אלע מקדש און אלע ארויסגאנגען פון בית המקדש, אלע entrances און אלע exits, אלעס האט הלכות, און איך געב דיך די exactly measurement, און איך געב דיך exact direction וויאזוי זאל ווייטער אנגיין. ואמר לי ה' בר אדם, שוה לבך וחזי בעיניך, ובאדנך שמע, ית כל דאנא ממלל עמך, לכל גזירת בית מקדש עד ה', ולכל דחזי עלי, איז שוה לבך למעלנה ביתה, בכל מפקנה מקדשה. ואמרת אמרי אל בית ישראל, זאל זאגן פאר די ביטע די ווידערשפעניגער פון הויזגעזינד פון בית ישראל, כה אמר ה' אלקים, אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט, רב לכם מכל תועבותיכם בית ישראל, enough is enough. עטס האטס מיט עטס האטס געטון אזויפיל זאכן וואס עטס געטון מיט היתרים געמיינט אז עטס גייטס טון זאכן וואס עטס ווילטס און נישט געטון אזוי ווי די בית המקדש deserved, עטס האטס disrespected די holiness, עטס האטס געטון זאכן, אזוי רעדט ער צו יענע generation, און ס'גייט ארויס אויף basically אז דער אייבערשטער האט אונז געגעבן הלכות וויאזוי צו קענען האלטן הייליג און מקדיש זיין certain זאכן, און און א מענטש גייט און זאגט, נע, איך וועל שוין טון מיין וועג, ווייל ס'קומט מיר אויס בעסער פאר מיין טאש אדער פאר מיין אדזשענדע, און מ'גייט נישט מיט וואס דאס כבוד שמים. so דאס מיינט צו זאגן די מאמענט דו טוסט דאס, דו corrupt סטו די גאנצע idea פון די קשר פונעם אייבערשטן און עם ישראל. דער אייבערשטער זאגט געוויסע זאכן זאלסטו טון אזוי און אזוי און אזוי, ס'איז א חוק, דארפסט נישט פארשטיין. איך פארשטיי, איך מאך מיין אייגענע חסד, איך טו ווי איך פארשטיי. דאס איז תאוותיי, תאוותיכם, ס'איז תועבה, בית ישראל. ותאמרו לאמה סרבנו, לדבית ישראל, כדתנן אמר ה' אלוקינו, סגי לכם מכל תועבות, גענוג געווען פון אלע תועבות בית ישראל. בהביאכם בני נכר, זיי האבן אריינגעברענגט גוים דארטן, ערלי לב, פארשטאפטע הערץ וערלי בשר, זענען געווען ערלים, וואס האט זיי אריינגעברענגט להיות במקדשי, אריינצוזיין אין בית המקדש, לחלל את ביתי, צו פארשוועכטן מיין נאמען, בהקריבכם את לחמי, צו מקריב זיין מיין ברויט, חלב ודם, דאס מיינט די קרבנות, והפרו את בריתי על כל תועבותיכם, און צושטערן מיין בונד וואס איך האב מיט ענקערע אלע תועבות, וואס הייסט איך האב געמאכט א בונד מיט ענק, איך האב מיט ענק exact details וויאזוי מ'זאל ברענגען די קרבנות, ווער ס'קען אריינקומען, what די qualification איז אנצוקומען צו די מדריגה, צו קענען זיין דאס, און דאס איז איינע פון די זאכן, איך האב מיט דיך א ברית, א בונד, און דו גייסט און דו טוסט דאס, און רש"י זאגט דא אז מיינט צו זאגן אז אפילו די מענטשן וואס זענען געווען, זיי האבן זיך נישט געקענט מל'ען וועגן זייער ברידער זענען זענען געשטארבן, און ער איז געווען א כהן, מ'האט אים ארויפגעברענגט, it doesn't matter, ס'איז דא certain חוקים און laws און מ'דארף קענען respect ן דאס, און די מאמענט עס איז disrespected האסטו אוועקגענומען די בונד און ס'איז געווארן אויס הייליג פון דעם, און במילא דאס דארפסטו ענדיגן, ס'דארף זיך ענדיגן דאס. בהשיאכם בני עממיו, רשי ליבא וערלי בשרא, למהווה במקדשא, לאפסו ית עזרתי, בקרבכון ית קרבנא טרב ודם נכנס קדשין, והשני ית קיומי על כל תועבתכון. ולא שמרתם משמרת קדשי, האסט נישט געהאלטן די משמרת פון מיין הייליגקייט. ותשימון לשומר משמרתם במקדשי לכם, ער האט עס געטון וואס איז גוט פאר ענק, לכם, פאר ענק, מיט מיינע הייליגקייטן, ער האט עס גענוצט די זאכן וואס איז הייליג צו מיר, ער האט עס גענומען לויט ס'ארבעט זיך אויס פאר ענק, און ער האט זיך נישט גערעכנט מיט די bigger picture, מיט די holiness וואס דאס פלאץ האט, דאס בית המקדש. איז במילא איז אז זאגט דער אייבערשטער אז במילא עס האט זיך געענדיגט דער שפיל, און די דרייטע בית המקדש גייט ווערן געבויט און עס גייט מער קיינמאל נישט חרוב ווערן, ווייל מענטשן גייען איינזען און קענען realize ן און connect ן צו די ultimate הייליגקייט וואס דאס איז. זאגט דער הייליגער משלי שלמה המלך זאגט אזוי, לב נבון יקנה דעת, וואס טייטשט איינער וואס איז א הארץ וואס ער פארשטייט, ער האט ליב צו קונה זיין דעת, ער האט ליב צו הערן, דעת האב איך שוין געזאגט אמאל איז די אותיות data, ווען א מענטש data, איינער האט ליב צו ברענג מיך אריין נאך information, נאך information, נאך information. למשל איך איך זאג פאר ארי שווארץ יעצט, איך זאג אים, אה, לאמיך רעדן וועגן די וויין, וויין פרעסט מען, מען טאנצט מיט די פיס, איך ווייס נאר וואס איך ווייס, but אזוי ווי איך האב אים געלאזט רעדן בין איך געוואר געווארן ס'איז דא א פלאץ וואס הייסט קעדילעק, און דארטן איז דא א certain amount פון העקטער, און דארטן איז דא א פאלאץ, און אויף די פאלאץ איז דא א certain סימבאל, און די סימבאל איז געווארן די סימבאל פון די וויין, אויפן fireplace דארטן איז געווארן אזוי האט נאך געזאגט פארדעם אביסל מסביר געווען אביסל באריכות, איז במילא ווען דו לאזט הערן וואס געשענט ביסט קונה דעת, ביסט קונה data, די מער data וואס דו נעמסט אריין אין דיך, די מער חכם ביסטו. אבער וואס הייסט א AI איז א גרויסע artificial intelligence? וואס מיינט עס? ס'מיינט צו זאגן ער האט צוזאמגענומען אלע data וואס איז דא online available, און ער נעמט פון דעם און איז קונה. אבער א אמת'ע מענטש א חכם איז א מבין דבר מתוך דבר, דאס פארשטייט ער נאכנישט געהעריג. דאס איז נאר artificial. But אמת'ע intelligence מיינט צו זאגן איינער וואס קען קונה זיין דעת, ואוזן חכמים תבקש דעת, און א אויערן פון א חכם וויל הערן נאך דעת, נישט נאר ער גייט קונה זיין, ער וויל עס הערן, ער זאגט לאמיך הערן, לאמיך קום הער, לאמיך הערן, מ'זאגט נישט סתם אה ער איז א נייגעריגער מענטש, ניין נישט נייגעריג, ער וויל ער וויל פארשטיין, ער וויל וויסן וואס די דעת איז, דאס איז, מ'נוצט חכמה מיט בינה געשען דעת, חכמה איז קלוגשאפט, בינה איז דבר מתוך דבר, יעצט אז איך הער עס אויס און איך און איך process אין מיך, דאס געשען אז איך ווער דעת. מתן אדם ירחיב לו, א מענטש וואס געבט, מאכט עס ברייטער פאר אים, ולפני גדולים ינחנו, און פאר גרויסע מענטשן קען ער געבן, וואס מיינט צו זאגן אזוי, אז ס'איז דא אסאך פשטים מיט דעם, דער גרא זאגט אז ס'איז א בחינה פון עשה בשביל שתתעשר, אז דו ווילסט אז דאס געבן, העסטו אויך, the more you give, the more you get, ונתנו גייט ביידע וועגן, די more דו גייסט געבן, אז דו ביסט א געבער פארשפרייטסטו מער דאס געבערישאפט, איך געדענק יארן צוריק האב איך געהאט, איך בין געגאנגען נאך געלט, און איך בין איך האב געטראפן מיין חבר יודי גאלדבערגער, ער איז א זון פון ר' ישראל גאלדבערגער וואס איז אוועק יעצט, און יודי איז א גרויסער בעל צדקה, און איך גיי צו און איך זאג אים ווייסט, איך בין מסביר די צוועק, און איך זאג אים מען דארף האבן 5000, א קליינע 5000 דאלער צו ער קען ארויסהעלפן מיט דעם, זאגט ער מסכים, דו זאלסט מיר ברענגען צוויי און א האלב, און איך, דו זאלסט מיך געבן צוויי און א האלב און איך זאל דיך געבן צוויי און א האלב, און איך, איך בין א קבצן און דו ביסט א ביליאנער, צוויי און האלב צוויי און האלב, but ס'איז מיר אריין אין מח, יא פארוואס עפעס, ווייל אין די account אין די באנק איז אנדערש, איך גיי עס געבן, איך האב מיך אנגעמוטשעט, איך האב געארבעט שווער דעמאלטס, איך האב געגעבן צוויי און האלב, ער געגעבן צוויי און האלב, guess what, ס'האט מיך געמאכט into א נייע, ס'האט מיך געעפנט מיין מח, אז די די מאמענט דו הייבסט אן צו געבן, דו ביסט א געבער, ווען דו ווערסט א געבער ביסטו א געבער, דאס מיינט צו זאגן דו פארברייטערסט דיין בערזל אליינס, אה, וואס הייסט איך בין א מענטש וואס געבט, דאס מיינט אז איך בין א געב, ממילא קען איך שוין אויך פארנעמען צו מאכן נאך, you allow yourself צו קענען פארברייטערן דיין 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 פלייצעס און דיין און דיין דאס, דאס מיינט צו זאגן וועגן דעם זאגט מען א מענטש וואס איז א ברייטע מענטש, א מענטש וואס, ס'דא אסאך מענטשן וואס מ'קען זען זיי געבן צו עסן פאר אידן, זיי געבן צו עסן פאר אידן מיט א ברייטקייט, מען געבט צו עסן, ס'איז נישט די גרעסטע נגידים, but אזוי איז עס, זיי האבן זיך שוין אפגעזאגט אין ארץ ישראל געווען אידן אויך, זיי פלעגן זיי פלעגן host ן בחורים אייביג, זיי האבן נישט געהאט קיין געלט אין שטוב, אבער מען האט עס אזוי גע set אין mind, איך געב און איך געב און איך געב, וואס ברענגען בענקלעך וואס איך וויל זיצן דא, אויב איז גוט, okay, מורא'דיג. So ממילא מתן אדם ירחיב לו ולפני גדולים ינחנו. ס'דא אסאך פשטים אויף דעם, איך האב עס געלערנט אויף די פשטים דא צו זיין א געבער. צדיק הראשון בריבו, עס מיינט צו זאגן ווען ס'איז דא א קריג און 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 ביסט מוזט גיין אין court ערגעץ, איז איינער וואס וויל זיין גערעכט זאל זיין דארטן די ערשטע. וועגן דעם טאקע ביי א שוחט זאגט מען אז זאל מ'זאל מ'זאל נישט אויפנעמען איינעם עקסטער מ'זאל ביידע קענען אננעמען געהעריג. So in other words, ווייל ס'האט א עכטיגקייט אין דעם. אז דו האסט מיט איינעם א סכסוך און דו קומסט אן פאר די מסביר זיין דיין case, האסטו שוין א, ביסטו שוין ahead of the game. צדיק הראשון בריבו, ובא רעהו וחקרו, ווען ס'קומט דיין חבר וועסטו שוין מוזן יענעם אויספארשן. So דאס איז איין פשט, אין די די זוהר שטייט אז דא גייט עס ארויף אויפן ווען א מענטש ווערט געבוירן איז קומט די בעל דבר מיט גלייך מיט אים ביז די 13 יאר, און דעמאלטס קומט אריין די יצר טוב און הייבט אן צו רעדן דא, זאגט ער אז אוודאי די מענטש גייט זאגן excuse me, ווער ביסטו? ווען ביסטו געקומען דא? איך בין שוין 13 יאר buddies מיט דעם מיט דעם מיט דעם בעל דבר דא, און דו קומסט זיך יעצט אריין דא, הייסט מיך צו זאגן טון אזוי, ווער ביסטו דא? זאגט ער צדיק הראשון בריבו, ער זאגט ער מיינט אז ער איז דער ערשטער דא, זאגט די גרא, וועגן דעם שטייט דא ובא רעהו וחקרו, ווען ס'קומט אן פארש אויס און זע טאקע what are you bringing to the table, וואס מ'טון איך זאל טון גוטע זאכן, וואס גייט מיך עס ברענגען? הייבסט אן צו פארשן וועסטו realize ן אז דו ווילסט טאקע פאלגן דעם יצר טוב. מדינים ישבית הגורל ובין עצומים יפריד. מדינים ישבית הגורל דאס איז דאס איז די גורל מאכט אויפהערן קריגערייען. ס'טייטש ווען א מענטש קריגט זיך מיט דעם, וואס טו איך מיט דעם, וועם געלאנגט עס, מ'ווייסט נישט. So איז דא אזא זאך מ'קען מאכן א גורל. די גורל איז נישט א logic זאך. די גורל איז עפעס וואס איז וואס מאכט peace. ס'זאגט okay, אונז ביידע מאכן מיר אפ אז rock paper scissors, rock paper ווער ס'גייט דאס דער איז עס, איי ס'מאכט נישט קיין sense, דאס זאגט ער, מיליאנען די קריגערייען ישבית ווערט גערירט הגורל דורך הגורל, ובין עצומים יפריד, און די גורל צעשיידט צווישן די בעלי דינים אויכעט. אך נפשו מקרית עוז. א ברודער, אפילו א ברודער וואס איז א פושע וואס האט געזינדיגט קעגן דיך, איז נאך שטערקער ווי א קרית עוז פון א גאנצע שטאט וואס איז שטארק, און מדינים כבריח ארמון, ווייל אפילו א ברודער וואס קריגט זיך איז נאך אלץ א ברודער. ער איז דיין ברודער, און ווען ס'קומט comes to push comes to shove, ווער גייט זיין פאר דיך דארטן? דיין ברודער. און וועגן דעם איז דא אסאך מאל מענטשן וואס ברודער זיך קריגן זיך וועגן certain stupidities, אבער ווען ס'קומט חס ושלום צו א ערנסטע מצב וואס חס ושלום איינער נישט געזונט, who shows up איז די ברודער. so וועגן דעם זאגט מען remember one thing, who is your brother? ווער איז דיין ברודער? די די ווער זאגט דאס? די רלבג. שוין, גייט צו גיין אין משנה מנחות, דא קומט מען צוריק צו די וויינען. אין מנחות גייט מען לערנען פרק ו', אלה מנחות נקמצות ושיריהן לכהנים. די מנחות וואס גייט דא אויסרעכענען, איז מען מאכט א קומץ, נעמט אראפ, די כהן נעמט אראפ א קומץ וואס איז אויך יעצט, דאס איז די צייט יעצט ווען מרדכי הצדיק האט געהאלטן אינמיטן לערנען מיט די קינדער האט מען געקומען זאגן די בשורה דארטן, האט ער געהאלטן אינמיטן דעמאלטס וועלן מיר לערנען די דינים פון קמיצה, וועלן מיר בהשם יתברך אלע זיין מריצה, דו געדענקסט נישט דאס? אוודאי געדענקסט עס, דו געדענקסט עס? וויאזוי האט עס געהייסן? מגילת אסתר מיט געזאנג. שוין. so מען האלט יעצט ממש אין אלעס קומט אריין, זעסט די חק איז איינע פון די זאכן איז אז ס'איז אייביג on the spot, מען ווייסט נאכנישט פונקטליך פארוואס, און ס'קומט אריין, דאס איז די זאך. ווי שיריים און די שיריים די איבריגע, לכהנים דאס געהערט פאר די כהנים. וועלכע איז דאס? מנחת סולת. דאס איז א מנחה פון מעהל. והמחבת, דאס איז די מנחה וואס מען מאכט אין א פלאכע pan, אין דעם הייסט עס pancakes, ווייל ס'איז א cake וואס מ'מאכט אין א pan, פאנקען, פאנקען, יא, ס'איז פאנקעס, ס'איז אויך פון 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 די pan, פון די pan. והמרחשת, די מרחשת איז א מנחה וואס מ'מאכט אין א deep, deep pan, אין א דיפערע פאן. והחלות, און די חלות, והרקיקין און דינע crackers, רקיקין, crackers, יא. איז און די וואס די געבאקענע מנחה צוברעקלט מען קודם אויף שטיקלעך, און נאכדעם מאכט מען א קומץ, די קומץ נעמט אראפ א גאנצע דאס פון די שטיקלעך, מנחת גוים, די מנחה וואס א גוי ברענגט, ער וויל ברענגען א gift פאר, ווייל שטייט והביאותים אל הר קדשי, ווער, ווער, וואס מאכט מען, כי ביתי בית ווייסט אפילו יקרא לכל העמים, אלע עמים קענען ברענגען און שיקן א מנחה, so דער גוי ברענגט, מנחת נשים, דער וואס א פרוי ברענגט, מנחת העומר, דאס מען האלט ביי די עומר מען מאכט א מנחה דארטן ביי די זעכצנסטע טאג אין ניסן, וואס מען גייט רעדן וועגן דעם שפעטער אין די גמרא, מנחת חוטא איז איינער וואס האט געטון א עבירה ער ברענגט א מנחת חוטא, און מנחת קנאות, דא רעדט מען פון נישט פון אונזער מין קנאות, מען רעדט דא די מנחה פון איינער וואס איז געהאט א ווייב א סוטה, וואס איז געווען א ספק און מען געגאנגען צום בית המקדש, מען דארף ברענגען די פרוי ברענגען א קרבן, א מנחת סוטה. רבי שמעון אומר, רבי שמעון זאגט, מנחת חוטא של כהנים, די מנחת חוטא איז פון די כהנים, וואס טייטש א מנחת חוטא פון כהנים, אויב א כהן האט געטון למשל א עבירה, למשל האט פאלש געשוואוירן, און ער ברענגט א מנחת חוטא, נקמצת, מאכט מען א קמיצה והקומץ, און די קומץ קרב לעצמו, מען מאכט ארויף מזבח אליינס, ושיריים די איבריגע קרבים לעצמם איז מען מקריב פאר זיך. so. יא, משנה בית, מנחת כהנים, און מנחת כהן משיח, און מנחת נסכים, למזבח, דאס גייט אין גאנצן מזבח, ואין בהם לכהנים און ס'האט נישט פון דעם כהנים. בזה יפה כח המזבח וכח הכהנים, דאס איז בעסער, די כח המזבח האט פון דעם מער ווי פון די כח הכהנים. יעצט, די ברטנורא רעדט דא אריין, זאגט ער, וואס מיינט מען דאס ארויסצוברענגען, וואס איז די יפה כח המזבח וכח הכהנים, פארוואס איז די כח פארוואס איז די מזבח earned מער פון דא? ווייסט פארוואס זאגט ער? דאס איז להשיאו המתנדב יין למזבח בלא קרבן, ער זאגט איך וויל נאר געבן וויין פאר די מזבח, וואס געשען דעמאלטס? גיסט מען אן די גאנצע וויין אויף די מזבח, און די וויין האט מער פון די כהנים, ווייל די כהנים באקומען נישט גארנישט. די תוס' יום טוב זאגט ניין, די וויין האט מען נישט געברענגט פון מזבח, פארקערט, די כהנים. בקיצור יעדער קריגט זיך ארום, פאר וועם קומט די וויין? ווי קומט די וויין אריין? אונז דארף מען עס האבן דא. שתי הלחם ולחם הפנים. די שתי הלחם מיט די לחם הפנים, וואס טייטש די שתי הלחם ברענגט מען שבועות, און די לחם הפנים ברענגט מען יעדן שבת, דאס איז די 12 חלות, וועגן דעם רעבעס האבן נישט ליב צו האבן י"ב חלות, אז ס'איז געווען די 12 חלות איז געווען אויפן שולחן פונעם בית המקדש, און די זה השולחן אשר לפני השם, דאס געהערט פאר די כהנים פאר די כהנים. ואין בהם למזבח, און די מזבח האט גארנישט פון זיי, מען איז נישט מקטיר פון זיי אויפן מזבח, ובזה, און ביי די שתי הלחם און לחם הפנים יפה כח הכהנים, דא האבן די כהנים מער גע earned, because זיי האבן געגעסן די גאנצע ברויט, מכח המזבח. משנה ג', כל המנחות, אלע מנחות הנעשות בכלי, וואס ווערן געמאכט און געבאקן אין א כלי, טעונה שלש מטני שמן, דאס טייטש, מען מאכט עס נישט אין אויוון, מען מאכט עס אין א אין א כלי. טעונה שלש מטני שמן, דארף מען האבן דריי מאל oil. די ערשטע מאל איז יציקה, מען גיסט אן, בלילה נאכדעם ווען מען מישט אויס, און מתן שמן בכלי, נאכדעם גיסט מען קודם עשייתן, נאך פאר מען מאכט זיי. דאס הייסט, ערשט לייגט מען אריין אביסל oil אין די כלי. דאס הייסט שמן בכלי קודם לעשייתן, נאכדעם גיסט מען אריין אביסל מעהל און מען גיסט ארויף אויפן מעהל די oil און מען מישט עס אויס, דאס הייסט בלילה, נאכדעם קנעט מען עס מיט וואסער און מען באקט עס אפ אויף די מחבת אדער מרחשת, און מען צוברעקלט די געבאקענע מנחה און מען גיסט ארויף oil אויף די ברעקלעך, דאס הייסט יציקה. והחלות, וואס מען באקט אין אויוון, בוללן מישט מען אויס, דברי רבי דברי רבי חכמים האבן געזאגט ניין, סולת, סולת, מען מישט אויס ווען זיי נאך מעהל, נאך פאר מען באקט זיי, החלות, די חלות, טעונות בלילה דארף מען אויסמישן, והרקיקים, די crackers משיחין, שמירט מען אן, כיצד משחין, וויאזוי שמירט מען עס אן? כמין קי. וואס הייסט כמין קי? זאגן זיי כמין קי אזוי ווי א קי יוונית, אזוי ווי א Greek K. ס'דא א מחלוקה צו עס איז א ק, אזוי ק א C, מ'מאכט אזא מין, אדער א X, א X, א ח, אין Greek זאגט מען ח ק, א קי יוונית, אדער א K, ווען מ'האט געזאלבט אויפן כהן האט מען אויך געמאכט א קי יוונית, so וואס דא זאגן אז ס'איז געווען א K, אזוי, אביסל אזוי, און אזוי, דאן מאכט מען א C, און דא א X, אזוי, mark, mark די target. So, ס'איז. דאס קען מען זיך ארום טענה'ן אז די אלע וואס ווייסן, די אלע יודעי ה, די אלע וואס קענען Greek, זאלן please אריינקומען מיט די, מיט די, מיט די, לייגטס אריין די comments, וואס די קי יוונית איז, ευχαριστώ καλημέρα καλησπέρα, דאס איז אביסל Greek וואס איך קען. Okay, לחיים. און אויך עגלא דדפידא איז א toothpick, עס איז וויכטיג, אין יעדע שפראך דארף איך עס קענען. שוין, ושאר השמן נאכל לכהנים, די איבריגע oil האט מען געגעבן צו עסן פאר די כהנים. זאגט די משנה ד', כל המנחות נעשות בכלי, טעונות פתיתה, אלע מנחות וואס ווערט געמאכט אין א כלי, אויך א מנחה וואס ווערט געבאקן אין אויוון, טעונות פתיתה דארף מען צוברעקלען, מנחת ישראל, א מנחה פון ישראל, כופל אחד לשניים, דאפלט מען איינס איין, מען מאכט איין איין fold, ושניים לארבעה, און נאכדעם דאפלט מען עס צוויי, די צוויי אויף פיר, און מבדיל, מען טיילט עס אפ. מנחת כהנים כופל אחד לשניים, ושניים לארבעה ואינו מבדיל, מנחת כהן המשיח לא היה מכפר האט מען בכלל נישט גע fold מער ווי איין מאל, רבי שמעון אומר מנחת כהנים לא האט מען נישט געדאפלט, ס'ווערט געטייטשט אנגעבען נאר אויף צוויי, ס'טייטש נאר אויף צוויי און נישט נאכדעם האט מען עס נישט געדאפלט אויף פיר. רבי שמעון אומר מנחת כהנים און מנחת כהן המשיח אין בהם פתיתה, מפני שאין בהם קמיצה, וכל שאין בהם קמיצה אין בהם פתיתה, וכולן אלעס איז די size געווען כזיתים אזוי ווי olives, די גרויסקייט פון דעם איז געווען אזוי ווי אלעס. זאגט די משנה היי, כל המנחות טעונות שלש מאות שפע וחמש מאות בעיטה, ווען מען האט עס צעשטויסן און צעריבן אראפצונעמען, איז געווען א סיסטעם ווי דאס האט געארבעט, די ברטנורא גיבט א אינטערעסאנטע description, שבועט בעובי אגרופו ובעובי פס ידו, היה שף אחת ובועט שתיים, שף שתיים ובועט שלש, אזוי איז אויסגעקומען צום סוף, איז געווען 300 שפות, שפע טייטשט די רייבן, און מען ווייסט ווען מען מאלט אויפן מעהל פאר מנחות דארף מען צומאלן, מען רייבט עס אזוי 300 מאל צווישן די האנט און די כלי אין וועלכע די ווייץ ליגט, ס'זאל לייכטער ווערן אראפצונעמען די שאלאכץ, וחמש מאות בעיטה איז קלאפן א פויסט, אזוי האט מען עס געטון אזוי גענוג מאל אז ס'איז געווארן אויסגעמאלט אזוי יפה יפה, והשפע והבעיטה בחיטים איז אין ווייץ, רבי יוסי אומר אף בבצק אויך ביי די ביי די טייג, כל המנחות באות עשר עשר ווערט געבאקן צו צען חלות פון יעדע עשרון, חוץ מלחם הפנים וואס דאס איז 12 חלות, וחביתה כהן גדול און מחבת מנחה פון די כהן גדול, שהן באות בשתים עשרה איז אויך 12, דברי רבי יהודה רבי יהודה רבי מאיר אומר, כולן באות שתים עשרה אלעס איז געווען י"ב חוץ מחלות תודה וואס איז געווען פיר, והנזירות וואס איז געווען שהיו באות עשר עשר וואס איז געווען ten ten. משנה ו', העומר, די מנחת העומר היו באות איז געקומען עשרה משלש סאין, שתי הלחם, די צוויי לחם איז געברענגט שני עשרונים בשלש סאין, לחם הפנים עשרים וארבעה עשרונים מעשרים וארבע סאין. משנה ז', העומר היה מנופה בשלוש עשרה נפה, מען האט עס געזיפט מיט 13 זיפן, מען האט אמאל געהערט פון איינעם וואס ער זאגט ער וואטשט וואס ער רעדט, ער measure ט עס, ער זיפט עס 13 מאל, ווען ס'קומט ארויס, ער זאל נישט חלילה וויי טון איינעם, אדער נישט רעדן קיין זאכן וואס ער דארף נישט, מיינט זאגן דארף מען עס שלא בי"ג נפה דארף מען עס זיפן. וויאזוי האט עס געארבעט? פארציילן שוין די גמרא אז מ'האט געהאט אפאר מיני אופנים, מ'האט געהאט איין זיפ קודם מיט גרעסערע לעכער, און דאס איז אריינגעגאנגען אין אנדערע, און עס איז אריינגעגאנגען אין אנדערע, עס איז געווארן מער און מער און מער, at the end איז ארויסגעקומען אזוי smooth, אזוי ווי silk, אזעלכע smooth סולת, דאס איז ארויסגעקומען א גוט יאר. ושתי הלחם, ושתי הלחם בשתים עשרה, ולחם הפנים באחת עשרה איז מיט 11 זיפן. רבי שמעון אומר לא היה לו קצבה, עס האט נישט געהאט קיין גרעניץ צו באשטימטע צאל, אלא סולת מנופה כל צרכו היה מביא, שנאמר וואס עס שטייט ולקחת סולת והפיצה אותה, עד שהיה מנופה כל צרכו. זאגט די גמרא, מסכת מנחות דף ס"ח, עמוד א', רב ושמואל דאמרי תרוייהו, בזמן שבית המקדש קיים עומר מתיר, ער האט מתיר געווען וואס הייסט, ס'איז געווען אסאך זאכן וואס מ'האט נישט געקענט עסן, קיין חדש, ס'איז דא, אונז ווייסט מען היינט אז מ'דארף טשעקן צו ס'איז ישן, אמאל האט מען געטשעקט אויב ס'איז חדש. ס'הייסט מען דארף וויסן אז ביז די זעכצנסטע טאג האט מען נישט געקענט עסן, און נאר ווען ס'איז אריבערגעגאנגען די זעכצנסטע טאג האט מען געקענט, דאס הייסט די נץ החמה פון די ט ז האט מען געקענט מתיר געווען, ס'הייסט עומר מתיר, מזמן שאין בית המקדש קיים, האיר מזרח מתיר, ווען ס'בית המקדש שטייט נישט, ווען בית המקדש איז געשטאנען, האט ווען מען געברענגט די עומר האט מען שוין מתיר געווען מען מעג שוין עסן חדש, אבער ווען די בית המקדש שטייט נישט ווי היינטיגע צייטן, האיר מזרח מתיר אזוי ווי די זון שיינט אויף, מעג מען שוין עסן, מאי טעמא? תרי קראי כתיבי ס'דא צוויי פסוקים כתיב שטייט איין פסוק אז הביאכם ביז מ'דארף עס ברענגען, דאס גייט ארויף אויפן בית המקדש געשטאנען מ'האט געדארפט ברענגען די עומר, וכתיב עד עצם היום הזה ביז יענעם טאג, so אזוי ווי די זון שיינט אויף איז שוין די עצם היום הזה אנגעקומען, קען מען שוין עסן הא כיצד, כאן בזמן שהמקדש היה קיים, כאן בזמן שהמקדש אין, כאן שאין בית המקדש קיים. רבי יוחנן וריש לקיש דאמרי תרוייהו, די צוויי שוואגערס רבי יוחנן וריש לקיש זאגן אזוי, אפילו בזמן שבית המקדש קיים, האיר מזרח מתיר, והכתיב שטייט דאך עד הביאכם, וואס מיינט דאס? זאגט ער למצוה, לכתחילה איז דאס אזוי, אבער בדיעבד קען מען דאס אויך אזוי. משקרב העומר התיר חדש מיד, איינמאל מ'האט שוין מקריב געווען די עומר האט מען שוין גלייך מתיר געווען חדש פון די ווארטנס, פון מיד, למצוה איז די זעלבע זאך אויך, מעג מען ווארטן, ס'איז א מצוה צו ווארטן ווילאנג מ'האט מקריב געווען די עומר, אבער אפילו אן דעם האט מען נישט עובר געוועזן. העומר היה מתיר במדינה ושתי הלחם במקדש למצוה, די זעלבע זאך איז אויך די עומר האט מתיר געווען במדינה און שתי הלחם במקדש. למצוה אויך איז געווען די זעלבע זאך, ס'איז א מצוה געווען צו ווארטן אבער ס'איז געווען אז בדיעבד האט מען שוין אויך יוצא געווען. משחרב בית המקדש, איינמאל די בית המקדש איז חרוב געווארן התקין רבי יוחנן בן זכאי, שהיום הנף כולו אסור מען זאל גאנצן טאג ווארטן ס'זאל זיין אסור ביז די נעקסטן טאג. מאי טעמא? ווייל מהרה יבנה בית המקדש, מ'האט אזוי געגלייבט דעמאלטס שוין, מ'רעדט שוין פון 2000 יאר צוריק, מ'זאגט מהרה נאך אביסל שנעל, אוי זיי האבן געוואוסט וואסארא צרות מ'גייט דורכגיין ביז יעצט. אבער זיי האבן געגלייבט, מען האט געגלייבט, די belief איז געווען פונקט דעמאלטס ווי היינט, מען האט געגלייבט, מהרה ס'איז געווען אז נאך בקרוב, אונז גלייבן מיר שוין אויכעט אז די וויין גייט מען שוין נוצן פאר די נסכים, און פאר די יין, מהרה יבנה בית המקדש ויאמרו מען וועט זאגן, אשתקד מי לא אכלנו בהאיר מזרח, פאריאר געדענק איך אין גלות, געדענקסט נאך אין יאר, געדענקסט, איך וויל ענק זאגן די ערשטע יאר אין גאולה גייט זיין מורא'דיג אינטערעסאנט, ווייל מען גייט, עס גייט זיין נייע הלכות, נייע זאכן, יא אזוי ווי ס'שטייט אז עסן גייען ווערן מער כשר'ס, יא, משיח וועט קומען וועט אלעס זיין כשר, דאס וועט זיין כשר, און ס'גייט זיין יום טובים גייען ווערן, גייט, ס'גייט מוזן זיין א נייע, וואס טוט מען יעצט, וואס טוט מען יעצט? און משיח וועט זיין busy פאר יעדן איינעם מסביר זיין וואס ס'גייט פארקומען יעצט, וואס גייט קומען, זאל מען זאגן אבער אשתקד פאריאר געדענק איך אז מ'האט געוואטשט, מ'האט נישט געגעסן מי לא אכלנו בהאיר מזרח, מ'האט נאר געגעסן אזוי ווי ס'האט אויפגעשיינט די זון, השתא נמי ניכול אפשר קען מען יענץ אויך עסן, ולא ידעי זאלן מיר נישט וויסן, דאשתקד לא הוה עומר, פארוואס האט מען פאריאר נישט געווארט, ווייל ס'איז נישט געווען קיין קרבן עומר, האט מען געווארט ווען די זון איז אויפגעשטאנען, איז ממילא האיר מזרח מתיר, והשתא דאיכא עומר, אבער דאס יאר גייט שוין זיין איכא עומר, גייט שוין זיין עומר, איז עומר מתיר, דארף מען ווארטן אויפן עומר, זאל נישט וויסן דאס. so ואי סלקא דעתך למצוה, אויב ווילסטו מיר זאגן אז לכתחילה אז אז בדיעבד איז אויך גוט אזוי, משום מצוה ליקום ולגזור, וועגן דעם גייט מען מאכן לכתחילה אז מען וועט אפשטופן א טאג און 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 גוזר זיין דאס? אמר ר' נחמן בר יצחק! ר' נחמן בר יצחק by the way ווען מען לערנט ר' נחמן בר יצחק שטייט פון ספרים הקדושים אז אויב קומט אריין א random ר' נחמן בר יצחק אין די גמרא וואס דו לערנסט איז עס א מורא'דיגע גוטע סימן פון דאס ווייל ס'איז דא אזוי ווי כעל אבל דבר וואס פרובירט זיך צו fight ן מיט דיר און האסט עס געוואנען. דאס אזוי שטייט אין ספרים, איך ווייס נישט פונקטליך, איך געדענק שוין נישט די source ווער ס'ווייסט דאס, כ'מיין פון די הייליגע לובלינער, און כ'האב עס געהערט נאך פון טאהשער רבי און פון נאך צדיקים וואס האבן וואס האבן גערעדט וועגן דעם, ר' נחמן יצחק, so אונז אין ישיבה ווען ס'איז דא אזא מין מאמענט, ר' נחמן יצחק קומט אריין ווייסט יעדער איינער מ'מאכט די deals יענעם טאג, יענעם טאג אלעס ווערט געשען גוט, so the same פאר די אלע וואס זענען דא, הערשי ביסט אין? נחמן יצחק, okay. אמר ר' נחמן יצחק, רבי יוחנן בן זכאי בשיטת רבי יהודה אמרו. רבי יוחנן בן זכאי איז געגאנגען לויט די שיטת רבי יהודה דאמר מן התורה אסור, ער זאגט מן התורה איז אסור, שנאמר שטייט עד עצם היום הזה, עד עיצומו של יום, ממילא איז א דאורייתא. וקסבר עד מיינט ער צו זאגן ועד בכלל יענעם טאג אויך. וועגן דעם האט ער געהייסן ווארטן די נעקסטע טאג. רב פפא ורב הונא ורב יהושע אכלו חדש האבן געגעסן חדש נאר באורתא דשיתסר די נאכט פון די זעכצנסטע, נגהי שיבסר וואס רוהט שוין אן די זיבעצנסטע. דער דער שיתסר איז די זעכצן און שיבסר די 17. קסברי חדש בחוץ לארץ דרבנן, ווייל זיי האבן געהאלטן אז חדש אין חוץ לארץ איז א דרבנן, ולספיקא לא חיישינן, פאר ספק יום, פאר ספיקא דיומא האט מען נישט חושש געווען. רבנן דבי רב אשי, אכלי בצפרא דשיבסר, האבן נאר געגעסן די זיבעצנסטע טאג, קסברי זיי האבן געהאלטן חדש בחוץ לארץ דאורייתא, אפילו חדש אין חוץ לארץ איז א דאורייתא, רבי יוחנן בן זכאי אמר דרבנן קאמר, וכי תקון ליום הנף, וועגן דעם האט ער מתקן געווען די יום הנף, דספיקא לא תקון, נאר פאר דעם האט ער מתקן געווען, אבער פאר ספיקא דיומא האט ער נישט מתקן געווען. אמר רבינא, אמרה לי אם, די מאמע האט מיך געזאגט, קודם כל זעהן מיר עס אזוי, שמע בני תורת שמע בני מוסר אביך ואל תטוש תורת אמך. און מ'האט שוין געזען די צווייטע מאל די וואך ווי איינער quote זיין מאמע. די מאמע האט מיך געזאגט אזוי אז די טאטע האט געזאגט אזוי. so די מאמע האט געזאגט א זאך, ס'מיינט זאגן די מאמע איז נישט געווען די די תלמיד חכם דא. but די מאמע זאגט עפעס, ליגט אין דעם א העכערקייט. ס'ליגט א מסורה, דאס גייט all the way back צו צום צום בית המק צום צום הר סיני. so די מאמע האט אזוי געזאגט, וואס האט די מאמע געזאגט? אביך לא הוה אכל חדש, די טאטע האט נישט געגעסן קיין חדש, אלא באורתא דשיבסר ביינאכט פון די זיבעצנסטע, נגה תמנייסר, ביי די וואס איז געריטשן אן די אכצנסטע. דסבר לה כרבי יהודה ווייל געהאלטן פון רבי יהודה וואס איז דאורייתא, וחייש און האט אויך חושש געווען די ספיקא פון ספיקא דיומא. יעצט גיימער אריינגיין אין זוהר. זוהר הקדוש, אונז זעמער גרייט, יא? דו ביסט שוין פערציג? ס'איז גארנישט. ביי אונז אונז האט מען שוין, אונז האלט מען שוין גאולה moment, און פון הייליגע קאמארנא שטייט אפילו מיט קינדער קען מען לערנען זוהר, און especially אז אונז, אונז כאפט מען נישט אפילו אז יעדע שבת זעמער אונז, זאגן מיר אונז זוהר, ווי אלע, קליין קליין ביז גרויס, יא, זאגסט כגוונא דאינון מתייחדין לעילא ולעילא אוי פ און נאכדעם ביי נרחץ ושמע קדישא כאילו, יא, ווי היי רבה כתמך אלעס, ס'דא אסאך זאכן וואס אונז זאגן מיר שוין, עס קומט שוין פון זוהר, און במילא אונז ווערן מיר נענטער און נענטער אין גאולה ווייל ס'שטייט אז דורך די ספר הזוהר גייען מיר אונז ווערן אויסגעלייזט פון גלות. און אונז גייען מיר אריינקוקן און זעהן וויאזוי ער גייט אלעס אזוי פאר מורא'דיגע די נשמה פון יעדע מצוה, ער גייט אריין אין די level ווי אונז beyond the surface. so לאמיר אריינגיין דא. יעצט דארף מען קודם פארשטיין אזוי, עס איז געווען פסח ווייסט מען אונז אז מ'טאר נישט עסן קיין חמץ, וואסערע מין ברויט עסן מיר אונז? אונז האבן א ברויט אונז עסן מיר, ס'איז זייער particular, אונז דארפן עסן מצה, ס'איז זייער וויכטיג, רעדט וועגן פסח דא, לחיים לחיים. אה wow ס'איז שוין א גאנצע נייע חיה דאס. יעצט קומט ער שוין מיט א porch. ס'איז אזוי ווי ס'איז די לופט ארום און ארום, okay. so, זאגט ער אזוי אז פסח עסט מען חמץ חלילה וחס. נישט נאר מען עסט נישט קיין חמץ, ס'טאר נישט ווערן געזען קיין חמץ. נישט מען clean ט אויף די שטויב וואס קוקט אויס ווי חמץ. מען עסט נישט קיין קטניות ווייל ס'קוקט אויס אויס ווי חמץ. מען עסט קיין מאשין מצות ווייל חמץ גמור. אלעס ארום ארום חמץ, ס'איז ממש אזוי, אבער מצה, הו, כזיתים, כזיתים, האסט אמאל געזען אזעלכע גרויסע olives? זית איז א olive. אונז דארפן עסן צוויי כזיתים, olives אזוי גרויס ווי מעלאנעס. ס'טוט זיך, וואס גייט דא פאר? וואס איז די מרבה מיט די מצה, און מ'רירט נישט צו קיין חמץ, און וואס איז די חילוק? ביידע זענען די זעלבע ingredients. וואס איז sourdough ברויט? צוויי ingredients. מעהל מיט וואסער. וואס איז מצה? מעהל מיט וואסער. די only difference איז די שאור, די sour. אז מען לאזט עס יערן, און דאס איז אסור מדאורייתא. דאס א מצוה, ס'איז אמונה, חמץ און מצה איז א פינטעלע חילוק, מ' צדיק ה', מ' צדיק ח'. צווישן די ה' און די ח' איז דא א קליינע space עלע, און דאס מאכט אזא מין difference. so וואס איז פשט און א אינטערעסאנטע זאך. פארוואס עסט מען נישט חמץ נישט פארוואס? די תורה האט אונז געזאגט, די זוהר האט אונז מסביר געווען אז חמץ איז געגליכן צו די יצר הרע און טומאה און אלע זאכן, און ממילא אונז זענען געווארן הייליג און פריי אויף פסח, איז אויב אזוי שבועות, וואס איז די מצוה פון שבועות? שבועות דארף מען מקריב זיין שתי הלחם, שתי הלחם מוז זיין, מ'האט געלערנט יעצט ס'מוז זיין חמץ, so שתי הלחם מוז זיין חמץ, אויב חמץ איז די יצר הרע, פארוואס שבועות? פונקט שבועות? שבועות איז דאך מתן תורה, מען ברענגט אריין יעדער איינער, מען זאל פאר דריי טעג זאל מען נישט דאס, און מען זאל מען זאל ווערן נענטער, מען זאל זיך הייליגן און רייניגן, ווייל ער גייט געבן דעם, מען גייט הערן מפי הגבורה, און דעמאלטס זאגסטו מיר, אה, עס חמץ, וואס גייט דא פאר? יא. און אויף די מזבח בכלל, אויף שטייט אויך לא שאור, כל שאור וכל דבש, לא תקטירו ממנו של השם, מען זאל נישט מקריב זיין שאור שאור, נאר מען זאל וואטשן אויך, אבער עס קומט דא, ער ברענגט ברויט, ער ברענגט פארוואס קען מען מקריב זיין אין שבועות איז מען מקריב די שתי הלחם, פארוואס? so די אמת איז די עיקר איז דאס געווען נאר אין מצרים וואס דארטן איז זענען מיר געווען אזוי טמא און זענען מיר אריינגעגאנגען אין די וויאזוי שטייט אין די מ ט שערי טומאה, זענען געווען אויף אזא מין low level און זיי האבן אונז אריינגעברענגט די בני ישראל אין א מדריגה פון עבדים פון slaves, פון אונז האבן נישט געהאט קיין שום confidence, nothing, אונז זענען געווען אלע אונטער דאס און אונטער יענץ, controlled ביי אנדערע, we didn't have זעלבסטשטענדיגקייט, אונז האבן נישט געווען, אונז זענען געווען ממש טמא מטומא. און כדי זיך צו רייניגן האט אונז דער אייבערשטער געזאגט לחם עוני, עטס גייטס עסן נאר לחם עוני, און עטס גייטס דורך דעם אנקומען צו א מורא'דיגע level פון העכערקייט. שפעטער אין מדבר האט מען געהאט נישט סתם לחם דא, לחם מן השמים, דאס איז שוין מן, דאס איז די העכסטע level ברויט וואס קומט straight from heaven, manna from heaven, wow, oh my God, וואס האב איך דא, הנני ממטיר לכם לחם מן השמים, ס'איז unbelievable, ס'איז אזא מין מורא'דיגע מדריגה און ס'האלט מען שוין דא, מ'האט זיך אנגערייניגט אויף אזא מין הויכע פלאץ, און וועגן דעם, נאר פסח דארף מען זיך באווארענען מיט חמץ, אבער נאר אין אבער נאר דעמאלטס ווען מען איז שוין ראוי צו תורה, דעמאלטס קומסטו צו צו חמץ, מעג איך עסן חמץ אין שבועות? so וואס גייט דא פאר? so עס איז דא די די זוהר גייט אונז מסביר זיין די גאנצע סיסטעם דא, און ער גייט אונז ברענגען א משל אז וויבאלד אונז זעמיר געווען א גאנצע צייט אונטער די מצריים, זענען מיר געווען א גאנצע צייט נשפע, we had no, אונז האבן נישט געהאט קיין זעלבסטשטענדיגקייט, so א גאנצע צייט, ס'איז געווען א leak, א גאנצע צייט איז אריינגעקומען טומאה פון די מצריים, so we had to stop this, we have to stop די בובו. so וואס טוט מען קודם כל? we are stay at home to flatten the curve for two weeks, מען דארף stop ן קיין no contact גארנישט, קודם דארף מען stop ן די leak, און נאכדעם איינמאל ס'איז שוין clean, יעצט קען מען אריינגיין אין פולי. ער גייט מסביר זיין די גאנצע זאך אז דאס איז געווען א healing bread, די מצה איז געווען א healing bread וואס דאס האט basically גערייניגט און דורך געהיילט, ס'איז געווען א תרופה, א תרופה דאס איז therapy, ס'איז געווען א therapeutic bread וואס איז געגאנגען אריין און ס'האט אויסגערייניגט פון די גאנצע טומאה, און once אונז זענען געווען ריין האט מען געזאגט יעצט ביסטו safe יעצט קענסטו עסן וואס דו ווילסט שוין because ס'איז שוין נישט מער, it's not anymore because דו באקומסט שוין נישט מער קיין השפעות פון די טומאה. און נאכדעם קען מען צוריק גיין צו צו צום מן, צו לחם מן השמים, מ'איז זוכה צו חירות פון עבדות, און דאס איז שוין חירות עילאה וואס קומט פון מידת הבינה דורך מתן תורה, עס שטייט פאת פסקה זו המתים, ס'האט נישט געהאט מער דאס, פסקה זו המתים מיינט צו זאגן זיי זענען אנגעקומען צו אזא level אז זיי האבן געקענט ברענגען לחם מן השמים האט מען שוין געקענט עסן אלע ברויטן. דאס גייען מיר discuss ן דא יעצט אין די אין די אין די דאס מ'האט גערעדט פאריגע וואך וועגן כעס, נעכטן האבן גערעדט וועגן כעס, יעצט גייען מיר יעצט רעדן אז די אלע זאכן איז זיך אויסצוארבעטן פון כעס און אריינגיין אין purity, צו זיין אלעס די opposite פון כעס, צו קענען זיין בנחת מיט אלע זאכן, איז דאס איז די אייבערשטער געוואלט אונז זאל מיר זיך קענען work on ourselves, to clean ourselves, cleanse ourselves, start פון א פריש בלעטל, אנהייבן מיט א נייע זאך. און דאס גייט אזוי יעצט, לאמיר אריינגיין אין זוהר, חלק ב', תצוה, דף קפ"ג עמוד א', תרי נהמא אכלי ישראל, צוויי מינע ברויטן האבן אידישע קינדער געגעסן, חד, איינס איז געווען כד נפקי ממצרים, ווען מ'איז ארויסגעגאנגען פון מצרים, אכלי מצה, מ'האט געגעסן נאר מצה, לחם עוני, וואס ווערט אנגערופן לחם עוני, וחד, און איינס האט מען געגעסן במדברא, אין די מדבר, וואס הייסט לחם מן השמים, דער לחם עוני ווערט אנגערופן מלכות, דאס איז מצה, מצה איז מלכות, וואס דאס איז actualization צום סוף, און לחם מן השמים, וואס איז שבועות, דאס איז געווען, דאס הייסט תפארת, די זעקס מידות פון פארדעם. חד בפסח וחד בשבועות, דכתיב וואס דארטן שטייט, הנני ממטיר לכם לחם מן השמים, איך וועל ענק געבן פון הימל, אז איך וועל רעגענען אויף ענק ברויט מן השמים, ווייל דא, קרבנא דיומא דא נהמא היא, און דעם די קרבן פון דעם טאג פון שבועות איז טאקע ברויט, ווייל נהמא איז קריבי כל שאר קרבנן, און אלע קרבנות וואס מען האט געמאכט, די כבשים וואס מען האט געברענגט, האט מען געברענגט אויף די לחם, די לחם איז געווען די עיקר, די נהמא איהי עיקר, די עיקר איז געווען די ברויט וואס מען האט געברענגט, די קרבן איז נאר מיטגעקומען, דכתיב וואס שטייט, והקרבתם על הלחם, האסט מקריב געזיין די קרבנות על הלחם, דאס טייטש די ברויט איז געווען די עיקר. שבעה כבשים, די אלע זיבן כבשים איז געווען נאר א טפל צו די ברויט וואס האט מען געברענגט. וכתיב שטייט ממושבותיכם תביאו לחם תנופו. פון ענקער איינוואוינונגען זאלט עטץ ברענגען ברויט אדער וואס מען האט אויפגעהויבן, דדא איהו נהמא דאחכימא ביה ישראל חכמתא עילאה דאורייתא, דורך די ברויט האבן מענטשן אריינבאקומען זייער חכמה, ועלי באורחא, און ס'איז געווען אזעלכע הייליגע ברויטן, אזוי ווי ס'שטייט לא ניתן חכמה לא ניתן תורה אלא לאוכלי המן, מען האט נאר געגעבן תורה פאר די וואס האבן געגעסן די מן, דאס מיינט צו זאגן אז די תורה איז געווען דא א א healing פאר די אז מען זאל קענען עסן די מן, און ס'איז געווען איינער געארבעט מיטן צווייטן. השתא אית לן אסתכלא. יעצט לאמיר אריין קוקן דא פרעגט ער אזוי, בפסח נפקו ישראל מן נהמא דאתקרי חמץ, מען איז ארויסגעגאנגען פון מצרים האט מען געגעסן דעמאלטס נאר דעם ברויט האט מען נישט געטארט עסן קיין חמץ, מען איז ארויסגעגאנגען פון רשות האח פון די סטרא אחרא וואס ווערט אנגערופן חמץ, כתיב דארט שטייט ולא יראה לך חמץ, מען זאל נישט קענען זען בכלל קיין חמץ, מען זאל זיך בכלל באווייזן קיין ברעקל פון חמץ, וכתיב נאך מער שטייט כי כל אוכל מחמצת, אלע עסן וואס איז מחמצת טאר מען נישט עסן, מאי טעמא, פארוואס האט מען גע'אסר'ט עסן חמץ ביי פסח, בגין יקרא דההוא נהמא דאתקרי מצה. וועגן די כבוד פון דעם ברויט וואס הייסט מצה, אז מ'זאל עסן נאר מצה און נישט קיין טראפ חמץ. השתא דזכו ישראל נהמא עילאה יתיר, יעצט וואס די אידן האבן זוכה געווען צו די הויכע ברויט וואס הייסט מן, וואס איז א העכערע ברויט וואס איז לחם מן השמים, לא יאות הוה להתבטל חמץ, וואלט נישט געווען ראוי אז דו גייסט עסן יעצט מה דאך ביי די מצה, די עסט מצה, וויל איך נישט רייטן קיין טראפ חמץ, זיכער ווען איך עס מן פון השמים פון הימל, זאל מען נישט אנרירן קיין חמץ יעצט, ווייל דו ביסט דאך, האסט יעצט די OG, דו האסט די GOAT, האסט די real deal, ביסט יעצט דא די לחם מן השמים, און יעצט גייסטו touch ן חמץ? נו, נו, ולא יתחזק כלל, מ'וואלט געטארט, מ'דארף זיך מאכן פסח'דיג נאך מער, ווייל מ'גייט יעצט touch ן מן, ואמאי קרבן דחמץ הוה, פארוואס די קרבן פון שבועות, די קרבן איז דא, די קרבן שבועות איז געווען חמץ, דכתיב. ווייל ס'שטייט סולת תהיינה חמץ תאפינון, שטייט קלאר אין די תורה אז ס'זאל זיין געבאקן חמצ'דיג, ותו און נאך מער שווער, דהשתא ביומא דא אתבטל יצר הרע, אין דעם טאג ווען מ'האט געברענגט דעם, נאכדעם וואס מ'האט געברענגט די תורה, איז נתבטל געווארן די יצר הרע, פסקה זוהמא, ואורייתא דאתקרי חירא דאשתכח, און יעצט דווקא בשעת מתן תורה, יעצט וואלט מען געדארפט מעורר זיין נאך מער אז מ'זאל נישט לייגן קיין חמץ אין אונזער קרבנות, זאגט ער אזוי, אלא, ס'איז נאר א משל, ס'איז א משל למלכא דהוה ליה בר יחידאה, א מלך וואס האט געהאט אן איינציגסטע קינד וחלש און איז קראנק געווארן, יומא חד איין טאג הוה תאיב למיכל, ער האט זיך זייער געגליסט צו עסן, און כדי ס'זאל נישט מזיק זיין די עסן, אמרי, האבן די דאקטוירים געזאגט דארטן, ייכול בריה דמלכא זאל די בן מלך עסן, מיכלא דאסוותא דא, די די עסן פון healing, די עסן וואס א גייט דיך היילן, לאסוותא, ווייסט ווען א מענטש sneeze וואס זאגט מען? אסיסא, אסיסא, געזונטהייט, זאל זיין געזונט, healing, לאסוותא הוא דא, דער זאל עסן נאר די prescription, prescribed food, נאר דאס זאל ער עסן, דאס איז זיין edible, ער זאל עסן דאס וואס גייט אים געבן א healing, און נאר דאס קען ער עסן. אבער לאז אים נישט עסן עפעס אנדערש, ועד דייכול ליה, און ווילאנג מען געבט אים דאס עסן, לא ישתכח מיכלא, זאל זיך נישט טרעפן קיין אנדערע עסן און מזוני אחרא בביתא, אנדערע ברויט און אנדערע עסן אין די הויז. עבדי הכי האבן אזוי אזוי געטון, כיוון דאכל ההיא אסוותא, אזוי ווי מען האט אים געגעבן די healing food, אמר האט ער געזאגט מכאן ולהלאה, יעצט זעה איך שוין ייכול, ער קען שוין געהיילט געווארן, ייכול יעצט קען ער עסן כל מה דאיהו תאיב, אלעס וואס גליסט אים, ולא יכיל לניזקא ליה, און ס'גייט אים שוין נישט קענען מזיק זיין, ווייל ער איז שוין געווארן געהיילט, מ'האט שוין פארמאכט די leak ווי מ'זאגט. כך די זעלבע זאך, כד נפקו ישראל ממצרים, ווען די אידן זענען ארויס פון מצרים זענען זיי געווען גייסטיש קראנק, ווען spiritually זענען זיי געווען sick, זיי זענען נעבעך ארויסגעקומען פון מצרים מיט אזעלכע attitude פון מצרים אז they needed healing, unbelievable healing, לא הוו ידעי עיקרא ורזא דמהימנותא, זיי האבן נישט געוואוסט די עיקר און די סוד פון אמונה, אמר קודשא בריך הוא די אייבערשטער האט געזאגט עמי ישראל אסוותא, איך וויל זיי געבן די healing, די נהמא דמהימנותא, וואס איז דאס מצות, ועד דיכלון אסוותא דא, ווילאנג זיי נישט עסן די healing לא אתחזי לון מיכלא אחרא זאל מען נישט זען קיין אנדערע ברויט, ס'זאל נישט זיין קיין חמץ דא, כיוון דאכלי מצה דאיהי אסוותא דאס איז א healing, למיעל ולמינדע ברזא דמהימנותא, יעצט גייען זיי געוואר ווערן וואס דאס איז secret פון אמונה. אמר קודשא בריך הוא, מכאן ולהלאה פון יעצט און ווייטער, אתחזי לון חמץ, יעצט קענען זיי שוין האבן חמץ, וייכלון ליה עס א סענדוויטש, עס cheese cake, האק בלינצעס, און האק שטיקער, קרעפלעך, פרעגעלעס, גיס זיך, קיין שום פראבלעם, דהא לא יכיל לנזקא לון, ס'קען דיך שוין נישט מזיק זיין, there is nothing that can harm you. כל שכן דביומא דשבועות אזדמן נהמא עילאה דאיהו אסוותא דכולא, ווען ס'קומט ס'איז געקומען די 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 טאג פון שבועות וואס דעמאלטס איז איז די חמץ זיכער נישט מזיק געווען, פארוואס דאיהו אסוותא דכולא ווייל די גאנצע תורה איז די עיקר healing, מ'האט געגעבן די תורה אזוי ווי די אייבערשטער זאגט בראתי יצר הרע, איך האב טאקע באשאפן יצר הרע, but guess what, איך האב א medication, בראתי תורה תברין, so די תורה איז די medication דא, so don't worry about it, נישט נאר דו ביסט געווארן healed, נאר כ'האב אויך באשאפן דא א medicine, so עס מיינט צו זאגן אז טאמער חס ושלום וועסטו אמאל פאלן, און משכיי לבית מדרש, פארוואס? because איך האב דאך שוין דיין healing, די מאמענט דו פילסט דו פאלסט אריין אין אנדערע websites, קוק אריין גלייך און קוק אריין אין חק, הייב אן צו לערנען דא, און דו וועסט באמערקן גלייך אז דו ביסט געבויט מער פאר דעם, און דו וועסט enjoy ען מער פון דעם, ווען דו ענדיגסט א חק שיעור, פילט די גאנצע body גוף גוט, physically, emotionally גוט, חוץ פון דעם איז די spiritual נשמה פילט גוט, but די body, די body plain, די פינגער, די הענט, די פיס, פילט גוט, versus אנדערע websites, אה, מען פילט ווי אזוי, אה, וואס האב איך יעצט געטון, סתם געוועיסטעד צייט. so דאס איז נישט קיין waste of time, מען פילט נאכדעם ווי מען געגעינט נישט א שעה, מען געגעינט א life, א lifetime. so ועל דא מקרבין חמץ לתוקדא על מדבחא, וועגן דעם האט ער געהייסן יעצט זיי מקריב חמץ אויפן מזבח, און מקרבין תרי נהמין אחרנין כחדא, און מען האט מקריב געווען צוויי שתי הלחם אנדערע חוץ פון די קרבנות, וחמץ אתוקדא בנורא דמדבחא, און די חמץ האט מען פארברענט אין די פייער פון מזבח, ולא יכלו שלטאה לנזקא לון ישראל, ווייל ס'קען שוין נישט מזיק זיין און געוועלטיגן, ס'האט no control on you, דו ביסט סאך העכער ווי דעם, דו ביסט בני ישראל, דו ביסט פון די בני מלך, דער בן מלך וואס מ'האט גערעדט, די מלכה, בריה דמלכא, דאס איז א different level, דו ביסט שוין נישט מער, דו דארפסט נישט זיין ווי די אנדערע חברה, it's not for you. און בגין כך ישראל קדישין, די הייליגע אידישע קינדער, איז דבקי ביה, זענען connected בקודשא בריך הוא, באסוותא דאורייתא, אין די רפואה, אין די healing פון די תורה ביומא דא אין יענעם טאג פון שבועות, ממילא דווקא דעמאלטס זאגט מען קענסט עסן חמץ געזונטערהייט, because that doesn't harm you anymore, דו ביסט שוין אויף א העכערע level. זאגט דער הייליגער רמב ם הלכות קריאת שמע פרק ג'. כשם שאסור לקרות כנגד צואה מי רגליים עד שירחיק, אזוי ווי אונז האבן געלערנט נעכטן אז מען דארף זיך דערווייטערן, כך אסור לקרות כנגד הערווה עד שיחזיר פניו, ווען א מענטש קומט אן צו אזא מין פלאץ, זאל ער זיך אוועקדרייען זיין פנים טאמער מוז ער ליינען קרישמע, אפילו גוי או קטן לא יקרא כנגד ערותן, זאל נישט זאגן אז אה דאס איז ח ו, ניין, א ערל אדער אפילו א מענטש וואס איז מ'דארף אייביג קענען האבן די morality און וויסן יעצט זאג איך א דבר שבקדושה און דו קענסט נישט מישן די צוויי זאכן. אפילו מחיצה של זכוכית מפסקת, אפילו ס'איז דא א מחיצה וואס מ'קען עכט בעצם דורכזען, אבער די מחיצה פון גלאז הייסט אויכעט א מחיצה. שהואיל והיא רואה אותה אסור לקרות עד שיחזיר פניו. באמת אפילו ס'איז מפסיק, אבער וויבאלד ער קען זען, זאל ער זיך אוועק דרייען זיין פנים, וכל גופו אשה ערווה, און בעצם דו זעסט any א פרוי הייסט עס considered אזוי ווי ערווה לגבי א ברכה, און במילא זאלסט האבן זאלסט האבן א כוונה און זאלסט נישט האבן קיין distractions, זאל ממילא לפיכך לא יסתכל בגוף האשה כשהוא קורא, ואפילו אשתו, don't מיש נישט די צוויי זאכן, focus ממש יעצט completely און ליין קרישמע זאלסטו נישט קוקן ואם היה מגולה טפח מגופו לא יקרא כנגדו זאלסטו נישט ליינען אויף קעגן איר. און כ'דענק, אויב איך געדענק גוט, אבער פלעג איך זעהן די pictures פון די רעבעצן וועלכע ווען באקומען ווי הייסט נאר סידור קידושין, און איך פלעג באקומען אסאך מאל ביי חופות especially נאכן קריג, וואס זענען געווען משפחות זענען געווען, זיי האבן נישט געהאט קיין שייטלעך, זיי האבן און במילא האבן געהאלטן אז צער די אישה איז ערווה, so פלעגט די רבי נאך אלץ מסדר קידושין זיין דארטן, און נישט געקענט זאגן איך גיי נישט מסדר קידושין זיין ווייל ווייל דארט נאר נעבעך אידן זענען געקומען נאכן קריג, פלעגט די רבי נעמען די הוט און אראפבייגן אזוי all the way, ס'איז געווארן א מחיצה אזוי, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, האט זיך אראפגעבויגן אזוי, אויף די אלטע pictures קען מען זען טאקע אז ווען די רבי מסדר קידושין גייט די הוט אראפ אזוי all the way, און ס'איז געווען א ברייטן brim, so ס'איז געווען א געהעריגע כשר'ע מחיצה, אזוי האב איך אמאל געהערט, כך שמעתי, און מ'קען זיך אויף דעם מתווכח זיין. און אדרבה, לאמיר רעדן. מוסר זאגט דער הייליגער רבי חיים וויטאל אין שער הקדושה חלק ב' שער ד', כתיב ס'שטייט תחת אשר לא עבדת השם אלקיך בשמחה ובטוב לבב, דו ווייסט דיין פראבלעם איז געווען, נישט אז דו האסט נישט געדינט די אייבערשטער, האסט יא געדינט די אייבערשטער, אבער ווען דו האסט געדינט די אייבערשטער ביסטו געווען אנגעזעצט און depressed און אנגעצויגן, נו נו נו, דאס הייסט נישט קיין עבודת השם, עבודת השם מוז קומען מיט שמחה, און וועגן מ'האט עס נישט געטון מיט שמחה ובטוב לבב, און מיט א גוט הארץ, דאס איז געווען די פראבלעם, כי עבודה אם היא בעצבון, אויב דו טוסט א עבודה, אויב דו דינסט די אייבערשטער, אבער טרויעריגערהייט מיט א עצבות, דומה ביסטו גלייך לעבד העובד לרבו בפנים עצבות יפות, א מענטש וואס וויל, ביסט א עבד פאר איינעם, און ער זאגט יא, okay, דו גייסט טון, thank you very much, מוחל טובות זאגט מען, דארף נישט די טובות, טו עס מיט א געשמאק, טו עס מיט א הארץ, because you doing פאר וועם? די אייבערשטער דארף עס נישט אזוי, די אייבערשטער וויל דו זאלסט עס האבן, ווייל די אייבערשטער וויל אז דו דארפסט עס, און ער ווייסט אז דיין נשמה דארף עס, so וואס, מוחל טובות, שכוח very much, יא? כתיב וואס שטייט ברכת השם היא תעשיר ולא יוסיף עצב עמה, די ברכה פון די אייבערשטער מאכט רייך, און עס ברענגט נישט קיין טרויעריגקייט מיט די ברכה, כי העצבון הוא נמשך מזוהמא סמך מם, ונחש שהטילו באדם וחוה, כמו שכתוב באדם, בעצבון תאכלנה, עט עס עסן, עט עס קומען מיט sadness, וכתיב בעצב תלדו פנים, ועל ידי כן הקדוש ברוך הוא, ועל ידי כך הקדוש ברוך הוא שכינתיה מסתלקים עליו, און ס'ווערט אפגעטיילט פון דעם, ווייל דער אייבערשטער קען נישט רוען אלא מתוך שמחה. איינער דעם האט פארגעסן דא? אה, דער פון פון רמב ם? rewind, מ'גייט צוריק צו רמב ם, סעיף בית. okay, אונז גיימיר צוריק קריכן נאכדעם דא. כשם שהוא אסור כנגד ערות אחרים, כך הוא אסור לקרותו כנגד ערותו. ס'טייטש, מ'קען אייביג טראכטן אז יענער, יענער, דו ביסט אויך, דארף יעדער איינער דארף זיך, דארף זיך וואטשן, ס'טייטש, לא יקרא מ'זאל נישט ליינען קרישמע כשהוא ערום, ווען א מענטש איז נאקעט, עד שיכסה ערותו. זיך צודעקן, היתה חגורה של בגד או עור או שק על מתניו, עס טאמער עס איז געווען א גארטל פון א קלייד אדער אדער פון א skin אדער א זאק אויף זיין אויף זיין מתניו ווי מען לייגט די גארטל, אף על פי ששאר גופו ערום מותר לו לקרות קרישמע, א מענטש איז אין א swimming pool און מוז קומען צייט אריין קרישמע, האט א bathing suit האט א האנטוך געט ער יא, והוא שלא יהיה עקבו נוגע בערותו, היה ישן בטליתו והיה ערום, טאמער איז ער געשלאפן אין א blanket והיה ערום איז געווען נאקעט, חוצץ בטליתו מתחת לבו וקורא, אונטער די האלז דארטן איז די דארטן זאל מען לייגן די די גארטל קומט אויף צווישן די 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 הארץ און די ערווה, און נישט צווישן די קאפ און די הארץ, ווייל די הארץ און ערווה, וועם זאגט מען אז מענטשן אז די גארטל די מענטשן וואס לייגן א tie אנשטאטס א גארטל, ס'איז ס'איז doesn't work well because ס'טאר נישט זיין די ליבע, אבל לא יחוץ חברו ויקרא, אבער די אמת איז אז די אמת איז די אלע זענען וואס זיי גייען נישט קיין גארטלעך מיינט נישט אז זיי פייפן אן גארטלעך, זיי זענען זיך סומך אז די הויזן האט א א א דאס און א פאסיג דאס אויך הייסט אויך א גארטל. און אשר ליבו רואה את הערווה. עס איז נישט גוט אז די הארץ זאל זען די ערווה. ונמצא עס קומט אויס כמו שקורא בלא חגורה אזוי ווי ער ליינט אן א גארטל. זאגט דער הייליגער מוסר האבן מיר שוין געלערנט יעצט דא, מ'גייט נאכאמאל איבערגיין? Okay, כתיב שטייט אין פסוק תחת אשר לא עבדת השם אלקיך בשמחה ובטוב לבב, אז די גאנצע actual עוולה איז געווען אז מען טאקע נישט אז מען האט געדינט די אייבערשטער, מען האט געדינט די אייבערשטער, אבער עס האט געפעלט די עיקר ingredient וואס הייסט שמחה און טוב לבב מיט א גוט הארץ, כי העבודה אם היא בעצבון, ווייל איינער וואס דינט דעם אייבערשטן אבער מיט sadness און צובראכענערהייט וואס טייטשט depressed, דומה לעבד העובד לרבו בפנים עצבות וזועפות, sound עס אויס ווי איינער וואס באדינט זיין האר אבער מיט אזא מין טרויעריגקייט, imagine איך זאג איינעם גיס מיך אן וויין דא, so די וויין גיסערס אייביג האבן אזא וועג א מהלך ווי ס'ארבעט יא? מ'לייגט עס דו ווייסט די וועג ווי ס'גייט? וואס ווייזן פארן עולם איז עס העל אזוי קענסטו אנפילן נאך אביסל, מ'הייבט עס אויף אזוי אונטן יא ס'האט א מהלך ניין? ווי דיין ווייסע napkin? מ'קען גיין אויכעט? בדיעבד okay פארשטייסט? ס'גייט מיט א שמייכל, מ'געט אזא ארי שמייכל type of thing, און מ'געט עס מיט א גאנצע מה, ס'דארף ווערן איבערגעגעבן מיט א געשמאק, טאמער קומסטו אן און מ'זאגט אים, אה, sir, can I have some wine? Here. דער שפריץ אריין די וויין, ס'קומט אן טאקע ביז דא, אבער נע, כ'וויל עס שוין נישט טרינקען מער, אזוי ווי געסט מיך וויין אין א foam cup, you know, עס פאסט נישט. so במילא זאגט דער אייבערשטער, מיך דינען plain, thank you מוחל טובות, טו עס מיט א שמחה וטוב לב, that's the main thing, אין אדם אין נשאר נשאר אלא מתוך שמחה, די שכינה רוהט נישט נאר דארט ווען ס'איז דא שמחה ממש. ברכת השם היא תעשיר ולא יוסיף עצב עמה כי העצבון הוא נמשך מזוהמת סמך מם ונחש הטילם באדם וחוה כמו שכתוב ואדם בעצבון תאכלנו וכתיב בעצב תלבנו ועל ידי כן הקדוש ברוך הוא שכינתו מסתלקה מעליו דורך דעם גייט די שכינה אוועק זיך טוען פון אים והראיה מיעקב בחיר שבאבות א ראיה וועלכע נאך א ראיה קענסטו האבן נאך א גרעסטע ראיה איז פון פון אונזער זיידע יעקב וואס איז געווען דער בחיר שבאבות אברהם איז געווען הייליג יצחק איז געווען הייליג און יעקב איז געווען הייליג אברהם האט געהאט צוויי קינדער ער האט געהאט יצחק און ישמעאל. יעקב האט געהאט צוויי קינדער, יעקב און עשו. יעקב האט געהאט נאר כולו קדושים, הייליגע 12 שבטי קה. און מיט דעם אלעם, ער איז געווען דער בחיר שבאבות, שנסתלקה ממנו שכינה, ווערט געברענגט אז די שכינה איז אראפגעגאנגען פון אים, ורוח הקודש איז אוועקגעגאנגען פון אים פאר ווי לאנג? שניים ועשרים שנה, פאר 22 יאר. און נישט ווייל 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 ער plain געווען depressed. ער האט געהאט א real reason, שפירש יוסף ממנו, ווי יוסף זיין באליבטער יוסף האט מען אוועקגענומען פון אים. און ממילא געווען באמת צובראכן און צושאסן, אבער די אייבערשטער האט געזאגט, אלע תירוצים איז זייער פיין און וואויל, איך קען נישט זיין מיט דיר צוזאמען דא יעצט, I'm sorry, די רוח הקודש קען נישט קען נישט דארטן רוען. וכששמח, ווען ער האט זיך געפרייט, בבשורתו מיט די בשורה, כתיב שטייט וואס? ותהי רוח יעקב אביהם, די רוח פון יעקב, די רוח הקודש, ששרתה עליו רוח קודש, די רוח הקודש איז צוריק געגאנגען, ממילא יעדער מענטש, ווען ער גייט אריין און ער קען דינען דעם אייבערשטן מיט א שמחה, ער connect מיט joy, דעמאלטס קען מען אנקומען צו די העכסטערע פלעצער, מען זאגט דא פון איינער פון די צדיקים, פארוואס טאקע די אלע וואס הייסן ליידיגייערס, האט עפעס א נאמען דארטן, די מושב לייצים דארטן, אסאך מאל זעט מען זיי האבן מער הצלחה ווי די פרומע אידן, וואס פשט אין דעם? זאגט ער זייער פשוט, ווייל זיי טוען אלעס מיט שמחה, און מילא דאס איז די ultimate high, אז דו טוסט עס מיט א שמחה, דעמאלטס וועסטו באקומען מורא'דיגע השפעות טובות, אז מען טוט עס מיט א depression און מיט א downism, it's not accepted, it's not, it's not fine. so אונז זעמיר ברוך השם יעצט אין א פלאץ פון יין וואס איז מרבין בשמחה, אין א חודש וואס איז משנכנס אדר מרבין בשמחה, אין די וואך וואס אונז גיימיר יעצט אריין אין די וואך וואס איז פון פורים וואס איז א פלאץ א זמן פון משתה ושמחה, זאל מען טאקע אלעמאל זיין געבענטשט נאר מיט שמחה וטוב לבב, און ברוך השם לעולם אמן ואמן.